Segðu það á Samstöðinni. Þá höfum við þann sið að hafa hér þessum einhverjum helgispjall, að fá við gest til okkar sem leyfir okkur að kynna sér og kannski leyfir okkur að spegla okkur í viðkomandi. Og hingað er kominn Þórarinn Tyrfingsson, læknir. Þetta velkominn. Takk fyrir. Gaman að fá þig. Hérna, einu sinni vann ég með manni sem var svona kominn á fara að horfa á að svona starfsaldurinn var að ljúka og hann sagði við mig að hann skildi ekki í sumum járnöldrum sínum að þeir trúa því að lífið svona fjaraði út og svo myndu þeir fæðast til nýs lífs á iðagrænum golfvöllum. Veistu hver það var? Nei. Það var þú. Þess hringdi ég í þig. Já. Þá svaraði Jón Steinar sem ritariðina því að þú máttir ekki vera að taka síman en þú varst át á teik. Já. Þú ert komin út á golfvöllina. Já, ég er það, sko. Þegar maður fer úr svona miklum erli, sko. Ég var nú búinn að vera í öll þessi ár. Í slag? Á vakt. Já. Það heitir það, ef maður er læknir. Ég var á vakt á þessum spítala þarna í svona 3 daga í viku að meðaltali í öll þessi ár. Svo bara 2017 að labba ég út á afmælisdaginn minn 20. og hætti að vinna. Og fór bara og til dóttur minnar í Danmörku og reyndi að ná mér niður. En það er ótrúleg breyting, gríðarleg breyting þegar maður hættir að vinna því að vinnustæðurinn er svo mikið félagslega gefur manni svo mikið félagslegt og samskipti og þannig að það skapast ótrúlegt svona tóma rúm, já. En ég hef nú alltaf svona getað unnað mér einn, sko. En maður finnur það með aldrinum og tímanum að maður svona einangrast svolítið félagslega og það er að hafa fyrir því að tegja sér til fólki. Já, það þarf að gera það. Já. Og þú ert með að spila golf með Já. Er þið ekki bara æskuvinir eða hvað? Það finnst mér eins og þegar við þekkst bara alla tíð. Já, það er svolítið tilviljun. Ég fór í sveit fór í Norðurlandarútunni 8 ára gamall í Vestur-Húnavatnssýslu. Þetta var gríðarlegt ferðalag og fór þar í Torfbæ. Og á næsta bæ sem líka var Torfbær, þar var maður sem hét Stenki á Gili, það var Jón Steinar. Og síðan hitti ég hann þegar ég hætti að fara í sveit 11 ára. Þá kom hann bara í Langháskólann í bekkinn hjá mér og svo sátum við saman í alla menntaskólatíman og svo slitnaði náttúrulega milli að því að hann fór í þannig nám og læknar og lögfræðingar geta nú ekki talað mikið saman. Já, það er bara, það er alltaf langt mála að útskýra það. Þetta er vel þekkt, sko. Þetta er bæði stéttir þar sem að þú þarft til að vita allt svona. Já, þetta er bara, sko, þegar maður var í menntaskólanum, þá var honum skipt í máladeild og stærðfræðideild og þetta fólk var bara ekki mikið saman. Það kynum að það væri þá tengdist svona konur og karlar þarna yfir en svona það var gjá þarna og menn töluðu ekki mikið saman og voru bara öðruvísi þenkjandi. Svo sérðu það þegar þú kemur upp í háskólann og ert að læra þar svona og smættar veröldinu og ert í læknisfræði í 6-7 ár að þá kemur þú út úr því þannig að þú áttar þig fljótlega á því að það er mjög margt af fólki sem skilur þig ekki, sko, og öfugt. Já. Svo getur ekki talað við þetta hafa menn sko rætt að sé vandi í háskólasamfélaginu og koma okkur í koll og gera okkur mjög erfitt að leysa svona þverfagleg málefni eins og öldrunarmál og
geðheilbrigðismál og svona út af því að þessar stéttir eiga erfitt með að tala saman, nota mismunandi hugtök og fræði og rökræðu og þegar einn dinglar skottinu að þá sem á að vera vinahót að þá upplifir hinn það sem ógn sem hund og ketti. Þeir bara get ekki tala saman, þeir tala bara annað tungumál sko. Og þetta finnum maður þegar maður fer að tala til dæmis áfengis og vímuefnafíkn við félagsráðgjafa, þá bara þeir nota allt önnur hugtök og allt aðra röksemdafærslur sama gagnvart samfræðingum heldur en sá sem að svona, hefur áhuga á taugavísindum eins og ég. En aðeins að hætta að vinna, Gunnar Vaff Andrésar, ljósmyndari, hann var inn að spjalla hjá mér. Og hann sagði að þegar hann hætti í vinnunni, hann var náttúrulega búinn að vera ljósmyndari bara meira 50 ár sko. Hann byrjaði bara 16 ára á tímanum og hætti svo rúmlega 70 ár. Hann sagði að þegar hann hætti og þá hann hefði eiginlega ekki tekið upp myndavél síðan, að þá allt í einu rann upp fyrir honum að, ég held að hann hafi kallað þetta svona viðbragðsspenna sem hann hafði eiginlega verið með út af vinnunni, alltaf tilbúin að eitthvað myndi fara að gerast og við erum kallað á hann. Að allt í einu þegar hún hvarf, hann lýsti þessu sem alveg stórkostlegri endurfæðingu að vera laus við þetta. Ég vel á minnst, ég var nú að spila við Kól sko, bara í síðustu viku. Já, var það ekki glaður og gátur? Jó, mjög glaður og gátur og við báðir sko, mikið gaman af hvor öðrum sko. En heldur það að sé svona, þú veist, að það gæti eitthvað gerst, að maður sé svona, það sé hluti af heilanum á manni sem er svona spenntur, af því að það gæti verið hringt í því frá Vogi sko. Jú, en ég held að sé bara svo persónulega misjant hvernig menn bregðast við lífinu og þetta eitt af því sem að sko ekki hægt að setja í nein lögmál sko. Það hegðun manna og viðbrögð tilfinningalífs. Gunni vissi ekki af þessu fyrir hann átti sig allt í þetta var horfið. En ég til dæmis ekki þannig. Ég alltaf, mér finnst alltaf að ég þurfa að gera eitthvað og þar ennþá sko. Og ég eftir að gera eitthvað. Sko. Finnst þið það? Já. Og hvað ætti það að vera? Ég veit ekki, bara eitthvað. Þetta hlýðni svona að þú hefur að standa því Þórarinn? Já, Ertu grimm, eitthvað myndi segja það, ertu þá grimmur við þig að... Ég hugsa þetta sé nú bara, ég aðhyllist kenningar Adlers, hann sagði að það sem knýr okkur áfram það hversu vannmáttugir við erum þegar við fæðustum og erum með innbyggða svona minnumáttakend og þetta knýr okkur allæfi. Þetta er náttúrulega glatað sko. Já, en svona það. Þú ert ekki bara 1,5 ár þar sem þú eiginlega getur ekki sagt hvað er að. Þú ert alltaf að segja sig eitthvað að, en það skilur þig enginn. Þetta lítur náttúrulega að hafa áhrif á sálarlífið okkar. Já. Að vera grátandi og svo kemur mamma og hún misskilur þig og pabbi misskilur þig og amma misskilur þig og enginn almennilega fattar hvað þú vilt og þú ert eftir að læra tungumálið og það er kannski valla þú ert fullur af manneskja og getur sagt hvað er að. Já, en þetta kemur heima saman við svona existentialisma. Við erum aldrei kjurrir sko og við þurfum alltaf að hafa fyrir því að vera glaðir og ánægðir. Við þurfum alltaf að gera eitthvað og erum aldrei kjurrir og ef við stöðnum og ætlum bara að sitja svona og láta okkur líða vel og njóta einhvers þá bara dugar það svo skamt sko. Ef þú færð nýjan Buick sem bíl þá er stutt sem þú getur dvalið við það og það gefur þér ánægð. Þú þarft alltaf að gera eitthvað. Og í dag sko þá þegar þú ert svona ef að segja komin á minn aldur og ert alinn upp eins og ég þá þótti það jákvætt að hugleiða ýmis vandamál og vandræði og svo reyna að svona sundurgreina þau og gera eitthvað í málinu.
ef þú ert þannig þenkjandi og ert að tala það, þá ertu í dag oft sagður bara neikvæður. menn fólk vill ekki ræða það, því fyrst þægilega bara að læka þetta allt saman og allir eru vinir í skóginum og skilja ekki hlutina eins og núna á þinginu að líða í því fólki að það er sumt sem maður getur ekki samið og það verður bara kjósum það. Þannig lendi ég þessi formaður S.A. einsin í því að minn voru að tala spilakassana og það var náttúrulega ekki hægt að komast að einu samkomulagi það. Það togast á tvennt og menn hafa mismunandi skoðanir. Og þú getur ekki komist að samkomulagi þennan hlut. Þú getur ekki verið með hálfan spilakassa. Og þá var Ragnar Aðalsteinsson á þessum fundi, stjórnarfundi S.A. sem að þetta var borið upp. Og hann vildi ná svona kompromiss, vildi fara að semja þetta og ég sagði hann það er ekki hægt. Eina sem hægt að gera að kjósa þetta. Og það búið að kjósa þetta og að kosið þetta og þá var þetta fellt, sagði. Og nú erum bara að kjósa þetta aftur og við verum að unna því hvort það er fellt. Þannig virkar bara lýðræðið og það er stundum eins og maður finnist að fólk átti sig ekki á þess í dag. Það er þannig. En má ég benda þér á að þarna var Þórarinn læknir að tala við Ragnar lögfræðing og þeir get ekki skilja hvort annan. Nei, ég var búin að segja það áður. Já. Það er nú svona. Já. Hérna, Þórarinn, hvað er það er eitt sem að ég spyr alla gestir sem koma hingað. Ég spyr hvenær manstu fyrst eftir þér? Já, það er nú svona óljóst og spurning hvort að ég fekk þar minningar lánaðar. En ég held ég muni fyrst eftir mér þegar ég datt niður stiga á Ásvegi 10 og ég er sagður að flust þangað rúmlega 2 ára. Þannig að held ég muni það. Svo man ég eftir að ég kom í það nýja hús og var með hamar í hendinni og fór að svona sólbekk sem var þar í nýbyggingunni og fór að smíða sólbekkin og þessu var ekki vel tekið og ég man eftir þessu tvennu það er það fyrsta. Svo man ég ekki neitt fyrir ég bara svona 6 ára og registrera voða lítið og svo koma þessi ár sem að ég man mjög lítið að mér finnst alveg frá svona 20 til 30. Manstu lítið frá 20 til 30? Já. Stundu sem ég segja að það hafi verið svona hippa tímabilið sumum. En var það út af þá neyslu og drykkju? Nei, það held ég ekki. Ég held að bara verið, maður registrerar nú ekki mikið ef maður er óhamingjusamur og líður illa. Ég held að það hafi nú verið mikið það. Ég megi segja þá gamalsögu en einu sinni vorum við að vinna á DFF og þá var alltaf ekki verið 88. Já. Þá voru 30 ár frá upptöku, 20 ár frá upptöku hægri umferðar. Já. Og það er einhver að skrifa svona fréttina og segja svo býttu Hallur, það var Hallur Símonarson sem var svona eldri maðurinn er það ekki rétt muna þegar mér að þeir hefðu skipt agrinn handa fyrir framan útvarpshúsið? Hallur, ég veit ekki, hvaða ár var það? 1968? Nei, ég man ekkert eftir því ári. Já, það var svona tilvísun í Lost Weekend eins og John Lennon kallaði það. Þetta er ekki þannig sem við tala það er bara eitthvað sem var í gangi milli 20 og 30 sem veldur því að þú mannst illa eftir þér. Já, og svo var maður að einbytta sér að því að muna aðra hluti og það er bara þannig að þá er athygling þar og maður er ekkert að ég voða lítinn áhuga á yfirleitt hvað fólk er að gera svona í sínu daglega lífi og finnst það ekki fréttnæmt svona. Er það ekki kjaftakelling? Nei, voða lítil, ég hef bara ekki nokkuð áhuga og svo var mér gefið það bara ég veit ekki hvað það kom hvort það kom úr uppeldinu eða bara í félagskap. Ég var í félagskap með mönnum sem voru svolítið sérstakir í læknisfræði svona miðjun á mig og þá eignaðist ég þetta svona umburðarlyndi. Mér fannst bara ekkert merkilegt við sumt sem fólk var að gera og gæti ómögulega hneyslast á því. Var bara
og það nýttist mér ágætlega þegar ég kom inn í áfengis og vímuefna meðferð. Þess að fólk kemur með miklan farangur með sér oft. Já, og svona, og ég náttúrulega hafði þá lífsreynslu, sko, að þetta voru jafningjar mínir alltaf. Þetta er á hjartadeildinni, læknir, þá ertu að lækna jafnaldra. Nei, jafningja þína, ekki jafnaldra, þetta eru jafningja þína. En ef þú komst á hérna... En geðlæknar, eru þeir að lækna jafningja sína? Því miður eru læknar oft þannig að þeir eru ekki að lækna jafningja sína. Og það hefur aldrei verið að gera þegar þeir eru að tala við áfengissjúklinga. Því miður. Það getur valdið svona, við hérna myndum segja svona valda ójafnvægi sem leiðir til þess að lækningarnar geta verið bara skaðlegar fyrir sjúklinginn, eins og í sögu geðlæknanna, náttúrulega þeir hafa verið alls konar tilraunir. Jú, en það var líka að líta á það sögu út frá þeirri þekkingu og þeim réttrúnaði og menntun sem var á þeim tíma, sko. En það er alveg rétt að hérna einhvern veginn hefur það verið og enn að menn eiga erfitt með að sjá að þeir getur kannski lent í þessu sjálfir eða þeirra nánustu og þetta ekkert svo fjarlægt manni en sumir geta einhvern veginn í huga sínum fjarlægt þessa hluti þannig að þetta kemur þeim ekki við og við sjáum að við þurfum að gera þetta og okkur gefið eiginleika til þess eins og þessar hörmungar sem núna á Gaza, við sjáum þetta í sjónvarpinu alltaf, ég meina maður bara geðveikur að maður myndi sökkva sér tilfinningulega í þetta á hverjum degi. Það bara ekki hægt. Samt eitthvað sem segir við mann að maður verður bara að gera það samt. Já, og maður þarf að tókstreita, sko. Já, en maður verður að eignast ákveðna, sko. Og þetta kemur ekki, sko, þú þarf líka að vinna gegn fordóm í þér. Og það alveg bara lífsstarf út af fyrir sig. Já, alveg upp í miklu fordóma samfélagi. Já, en það eins og bara, þú veist, að vera ánægður og þetta stöðuvinna. Herðu, þú sagðir áðan eitthvað að við mótust mikið á fyrstu árunum. En þú manst ekki eftir þeim, og ekki heldur. Hvað getur við gert í því? Þá erum við bara einhvern veginn algjör ágáta. Við erum með alls konar svona kendir og viðbrögð og eitthvað fleira sem okkur grunar að við mögum rekja til einhvers tímabils sem við sjáum ekki. Já, en þarna ertu komin að því sko að meðvitundin, heilin okkar og við gerum mjög margt á þess að við séum meðvitaðir það. Og meðvitaðir á þann hátt að við munum eftir því. Ég fékk mikið af sjúklingum á Vog og það má segja að þeir hafi verið í blackouti sko þessa 10 daga. Það var að segja að þeir komu í eftirmeðferð að fara að spyrja þá hvað hefði skeð á Vogi, þá var það bara allt óljóst fyrir þeim eða þeir mundu það bara alls ekki. En samt hafði þessi tími sem það voru og það umræðan sem þar fór fram hafði gjörsamlega breytt lífsýn þeirra og hegðun í framhald af því. Þannig að þeir gátu ekki sagt hvað það var. Nei, vegna þess að við ofmetum oft meðvitundin okkar. Við registerum ekki allt sem að við verðum fyrir og sem betur fer, sko. Já, við getum safnað saman hérna nokkrum edrú ölkum. Já. Og velti fyrir sér á hverju virkar þetta að meðferðin eða prógrammið eða hvað sem og enginn getur svarað því. Það geta komið alls konar tilgátur út á suður en flestir segja einhvern veginn ég veit ekki á hverju þetta virkar. Nei, og það eru margir sem hafa reynt að analýsera það og sérstaklega náttúrulega menn sem eru þá læknismenntaðir og líffræðilega þenkjandi og halda eðlisfræði lögmálin gildi alla skapaða hluti og það er bara ekki hægt og þannig það. Svo að þegar að líffræðinni lýkur þá þarf maður átt að segja á því að maður verður að halda áfram að reyna að hjálpa fólki þó maður veit ekki nákvæmlega líffræðilega hvað er að því. Og þá verður maður að grípa til annara hluta sem að við notum og það fyrst og fremst bara okkar samskipti og hérna samúð
manngæska sem að við verðum að, og þá áttar maður sig á því hvað að læknisfræðin ekki bara eins og Landspítalinn heldur að greina og skera og á þessa lífi. Það er líka að líkna fólki sem ekki er hægt að lækna og auka lífsgæði þess svo að lífið er flókið. Það er ekki... Ég ætla að spyrja aftur þennan blindatíman sem man ekki eftir en hafi mikil áhrif. Þú ert einhvern veginn öðruvísin aðri menn, eða ekki? Þú upplifið þannig? Já, Þú ert ekki eins og fólk er flest? Nei, ég veit það ekki. Ég er ekki að tala fyrir því sérstaklega, ég held að það er bara við okkur öll að við áttum okkur á því að við erum... við erum bara einir. Og svo segir fólk með mig, ég er einmann, já, það er bara eðli málsins vegna þess að... Maður er alltaf einn til bók eftir tór, held ég. Alltaf einn, sko, maður er einn og það sem er í hugarheimi okkar getur engin annar séð. Við erum sjálfstæður veruleiki. Já. Og þegar við deyjum að þá verður heimsendir í þeim heimi. Já, þannig er það. Að þú upplifir þetta, að þú sért að það sem að þú ert er eiginlega einstakt. Já, í þessari merkingu þá eru við einir á báti við það, já. Þó svo við getum fundið til samkenndar með öðrum og skynja aðra líðan og meðtekið. Já, höldum að við oft skynjum að líðan annara. Að þá er þetta flutningur úr þínum heimi yfir í minn heim. Já. Og maður hafa það í huga að mynd mín af þér er mynd mín af þér en ekki þú. Já. Og í þessum heim er ekkert mælanlegt og ekkert vísindalegt. Og þannig komast menn að því 84 að ef þú færð áfengissjúkling í viðtal til þín og ferð að spurja hann það hvað hefur nú skeið í þínum hugarheimi frá því að þú byrjaðir að drekka og þangað til þú komst til mín núna og þá hafði það komist að því að í sumum tilfellum og kannski öllum tilfellum þá er ekkert að marka það sem að sjúklingurinn heldur. Og ef þú fælir því að það var öll læknisfræðin og öll vísindastarfsemi Freud var í því fólkin að tala við fólk sem að var að segja honum frá hugarheimi sínum og við höfum komist að því að það er ekki mikið að marka það sem fólk er að segja. En ef við erum ein og sjálfstöð vitund og heimur hver er þú að dæmi það að mín upplifun sé ekki rétt? Já, það er hægt vegna þess vegna eru framvirkar rannsóknir svona mikilvægar. Og það var gerð, Harvard-stúdían var gerð á þann hátt að það var öllum upplýsingum safnað þá sem voru í áhættu að fá áfengissýki og síðan var þeim fylgt eftir. Svo það voru ýmsar upplýsingar það. Og þannig komu geðlæknar að því að einn af þessum sjúklingum væri algjör psykopat, eins og kallað var á þeim tíma, samviskulaus, hefði alltaf verið í mjög slæmu sambandi við móður sína og félagslega farið illa út úr því. Og þetta var háskólaborgari og kennari við háskóla og þetta var greiningin. En þegar var farið aftur í og skoða hvernig hann hafði verið á unglingsárum, á 14-15 ára áður en hann byrjaði að drekka, þá skoraði hann hæst í félagslegum þroska og tilfinningalegri næmni og öðrum þáttum sem mældir voru á sálfræðilega nátt. En þetta var skynjun læknanna á því hvað var að ske og eftir sögu hans. Hann sagði það að hann hefði verið kaldlynd og slæmt samband og svona, sem stóðst engan veginn við áþreifanlegar staðreyndir í lífi mannsins. Þess vegna eru framvirkar rannsóknir svona mikilvægar. En hann getur breyst. Hann var svona efnilegur og hjartagóður sem ungu maður, en svo verður hann psykopat þegar hann eldist. Við getum skánað en við getum líka versnað. Já, en hann breytir ekki objektíft, fortíð sinni. Þá kemur það því að fortíðin er ekki til, heldur bara mynd okkar af fortíðinni sem breytist eftir því sem við færumst. Við getum ekki objektíft breytt fortíðinni,
En við getum breytt henni í huga okkar. Sem við erum líklega að gera linnulaust. Já, sko, góð geðmeðferð einfaldlega í því fólgin að þú sem kannski maður sem komin frá áfallinu eða vandamálunum, kannski nokkru seinna, kannski mörgum árum seinna jafnvel, að þá rifjar upp þessa atburði í huga þér og þá metur þá og sér þá með heila þroskaðs manns sem hefur allt aðra sýn á lífið, tilverun og sjálfan sig og þá verður fortíðin öðruvísi og miklu betri. Yfirleitt. Já. Þú náttúrulega farið yfir sögu þín, eða ekki? Jú, Guðmur almáttugur, ég hef sagði það linnulaust af henni á aðfundum, árum saman. Þannig ef ég hefði spurt í 1980 bara eitthvað svona einfalt að hverju byrjar að drekka og svo 1990, 2000, 2010, 2020 hefði svarið alltaf verið ólíkt. Ég bara veit ekki, ég var bara ekki mikið í því að velta því fyrir mér á hverju ég byrja að drekka. Mér fannst það svo eðlilegt, ég var bara hafið það, ég bara var orðin, þú sér það, ég byrjaði að drekka, ég var þá 16 ára og var að verða 17 ára og ég var að spila handbolta í meistaraflokki og var að spila í fyrstu deild. Sögufræðum liðið, ekki ÍR-liðið? Já, 16 ára gamall, með Gunnlaugi Hjálmarsinni. Við féllum. Þetta sögufrætt liðið, mjög drykkfælt liðið, ekki? Já, það var seinna. Þetta er miklu fyrr, sko. Þetta er 64 og þá var ég að taka þátt í Íslandsmótinu og við féllum. Og ég fór í Glömba, já. Og það var bara eðlilegt að ég fór að drekka. Við vorum allir konur í Glömba, já. Og ég hafði aldrei smakkað vín og ég fekk bara... Ég fekk leiðbeiningar það hvað ég ætti að panta mér. Ég pantaði mér viski, sóda og drakk. Það var nú ekki verið að fara á fyllir inn á milli súpna eða erfiða ræst. Nei, þarna bara. Og það bara breyttist allt. Bara við fyrsta glas? Algjörlega. Öll lífsýnin, bara. Þannig þú ert einn af þeim sem heldur í fram að þú hafi verið alkohólist áður að byrja að drekka? Nei, alls ekki. Það getur ekki gengið upp, sko. Það gengur aldrei. Þú erður eiginlega að drekka. Það er í skilgreiningunni sjálfur. Því er það þannig, eins og ég skýna þetta. En það var einhver annar sem var við hliðina á þér og drakk þetta sama glas og hafði önnur áhrif á hann en þig, eða ekki? Jú. Af hverju? Hvað er svona, af hverju er þú... Hvað heitir það? Útsettur fyrir áfengi. Er það ekki rétt að þetta ekki hafa einhvern ennum? Jú, það er svo ótalmargar skýringar á því. Af hverju? Af því að sko heila starfsemin og taugavísindin eru svo flókin, sko. Það er svo margt sem að getur verið mismunandi hjá okkur. Bæði arbundið í erðunum og svæðisbundið í heilanum. Þetta sé bara í genunum að því bara ding. Já, pældi í því bara, þú ert með þennan heilaðinn og þú fer í gegnum fæðingarganginn sem móður þinni og fyrstu bara andadrættirnir og allt sem getur komið upp á og svo er það leikaðir alla þessa tíð og getur fengið höfuð áverka og ég veit ekki hvað og síðan drekkum við eitthvað efni sem getur breytt mjög mikið heilastarfseminni á vissum svæðum í heilanum og auðvitað er það misjafnt. Og virka fínt í smá tíma en svo fer það að svíkja þig. Já. Þannig að fyrsta glasið og svo 3925. Glasið, það eru allt öðru þessu glös. Já. Og svo er það líka, við vorum að tala um meðvitundina, að Sökkert, vinur minn, sem var mikill prófessor og hann velti því mikið fyrir sér að hvort að það væri erfbundi hjá alkohólistum að sko vera ekki meðvitaður hversu fullir þeir væru. Þannig að þeir sem voru í mikill hættu þeir drukku og það sást vel á þeim að þeir voru orðnir ölvaðir og þeir voru spurt, finnur eitthvað? Og þeir sögðu alltaf nei, þeir voru í áhættu. En svo voru aðrir sem sögðu já, ég finn alveg í nefinu hérna og eranum og finn þess að... Og svona bara eitthvað nei takk og bara einfalda næsta. Já, en hann fekk náttúrulega ekkert út úr því. Líffræðin og heilin er miklu flóknar en það við séum með svörun þetta
þetta sko, þó við getum bent á eins áhættu þætti. En við erum samt að leita eða ekki, því að við erum með svona smá það vísar í hitt og þetta og myndar ykkur mynd, en það getur aldrei orðið endanlega svarið. En við verðum samt að vera með svona, það hjálpar okkur til að hugsa. Já, en sko við höfum kannski myndum argengi að séu einn sko ríkjandi þáttur sem veldur þessum sjúkdóma, það er til sjúkdóma þannig, en flesti þau vandamál sem við erum að fást við núna, eins og hjartasjúkdómar og geðsjúkdómar og svona, eru miklu flóknari. Það er að segja, til dæmis áfengi, við komumst með að því að það eru ótal margir erfðaþættir sem auka líkur á því að verði alkóhólisti. Það er líka ótal margir erfðaþættir sem að minnka áhættuna. Og þetta er samspil þessara erfðaþátta. Því miður fundum við engan einan algengan erfðaþátt sem að veldur þessu. Þetta er mjög marga erfðaþætti sem að auka líkurnar, en þeir eru í mörgum tilfellum mjög sjaldgæfir. Þetta er bara svo mikil músík. Sama er með félagslegu þættina. Þú getur ímyndað þér hvað það er fjölbreytt lífsreynsla manna og samblanda því öllu þegar þetta kemur saman, skilur. Það verður þetta svo flókin vefnaður að hvert sig eru sjálfstæðar verur og sjálfstæðir heimar. Já, og það er gott sko að verða auðmjúkur og átt að segja á því að þú ert ekki með lausn á svona vandamálum bara á stofugólunni heima hjá þér, sko. Það er alveg ljóst. En Kára dreymdi að finna alkagenið. Ég held að sé meira sér til einhvers staðar sko fyrirsögn að þið tveir að ætla að finna alkagenið og mynda ykkur. Sko það er eitt af því sem að sko er svo áberandi. Er þessi ótrúlega bjartsýni þegar að opnast einhver svona ný paradæm eða sko nýr staður til þess að afla sér þekkingar, eins og þegar erfðaefnin voru, þetta er alveg gíkandi sko. Og allt í einu sjáum við bara heila frumuna sko sem sérstaka einingu sem er alveg sjálfstæð og hún getur breytt sér. Hún getur tekið utanakomandi áhrif og upplifun og breytt starfsemi sinni. Og hvað þá að það fær svona öflug efni eins og vímuefni, breytt sér bara og við sáum þetta. Og þá náttúrulega bjartsýnir að við bara, nú erum við konur með sannleika, nú bara finnum við þetta. Hætti til átúlkunar. Já, og við erum þar ennþá, sko að erfðafræðin, hún listi margt og er á sömu sviðum ótrúlega langt komin, eins og til dæmis í krabbameinslækningum. Það er bara alveg rosalega tæknilega merkilegt sem menn er að gera þar. En þegar kemur að svona hugarheiminum og við bara getum ekki útskýrt á nokkurn hátt líffræðilega, eðlisfræðilega af hverju við höfum meðvitund, sko. Við getum rakið all boðin til dæmis ef þú finnur fyrir sársauka. Þú getur rakið taugaboðin alveg upp og upp í heilabörk og þarna eru frumur að gefa rafboð. Hvernig verður það sársauka sem þú upplifir? Það getur engin svarað þessu. Þú getur séð þetta að gerast, þú veist ekki hvers vegna, þú veist ekki hvað afleiðingar. Já, það er orsakatengslin. Eina sem við getum í líffræðinni þegar við erum að tala um geðsjúkdóma, við getum séð hliðstæðar breytingar. En við getum ekki algjörlega útskýrt eðlið og orsök geðsjúkdómanna út af þessu. Af því að okkur vantar þetta bil í þekkingunni sem er ráðgátan sem hefur staðið í okkur og við leysum ekkert á næstunni. Sem getur verið þá bara, svarið getur líka verið bara persónubundið, af hverju þetta er svona. Þannig að þú þyrftir eiginlega að rannsaka bara einhvern einstakling til þess að koma að því af hverju hann bregst svona við. En það er ekki þar með sagt að sú þekking sé yfirfæranlega yfir á næsta mann. Já, það bara vantar, til dæmis að það eru lögmál, náttúrulögmál sem gilda. Og náttúruvísindi. En þegar kemur að félagsvísindum, stjórnmálum, hagfræði og öllu því, þá eru engin lögmál sem gilda þar. En náttúruvísindamennin, þeir vilja ekki vera með svona tvíhyggju. Þeir vilja að náttúrulögmálin skilgreini hitt líka. Já, þannig erum við konir sko að því að við verðum að átta okkur á því að þú ert einn af þessum mönnum sem að kannski hefur svona
þannig sýn á veröldina. Ég algjörlega, sko, minn heili er þannig gerði, ég næ ekki þessu. Þú ert í starffræðideildinni, vera? Já, bara þar og skil ekki þetta. Og dáist að sumum skrifum eins og Jón Kalman hérna sem að skrifa upplifun sína í svona sunnudagaskólanum í gula kafbátum. Það er skildur lesning fyrir alla menn. Herru, Jósef Blöndal, kolleginn, hann var hérna daginn í viðtalið við Árna Oddnýju. Já. Og hann er náttúrulega sérfræðingur í bakverkjum og brjósklúsu og öðru slíku. Og hann var að tala að hann var eiginlega ráðleggja fólki að það fari ekki til læknis. það var alltaf fundið eitthvað að og þetta væri eitthvað að öllum og það væri svolítið svona gildra að fara að reyna að laga eitthvað sem að ef það truflar ekki, sko, bara... Hann er skólabróður minn og góðir kunningjar, sko. En það var eitt sem var aldrei svo sagði, að varðandi tengsl til dæmis sársauka og verkja við hérna meinið að þú getur verið með mynda hryggjasúlu á mönnum og þeir eru báðir með brjósklús og jafn langt gengið. Annað er bara óstarfhæfur yfir sársauka, en það er ekkert að hinn. Já. Sama með heilan, sko. Þú getur tekið mynd af heilanum og þú sér þar alls konar breytingar og svona og maðurinn fungerar alveg á fullu og ekkert verið stað. Og á sama hátt þá getur þú séð heila sem algjörlega virkar ekki neitt og þú sér það ekkert í myndatökum. Hvað er að? Lífið er ekki alltaf einfalt, sko. Nei. En getur þetta átt við svona fyrirbrigði eins og ADHD og svona? Það getur eitthvað verið með ADHD og það truflar hann ekki neitt? Nei, þar erum við með hugtök sem eru eyðileg. Þetta er til, sko, athyglisbrestur sem er líffræðilegur og við vitum hvað gefur okkur athygli að einhverju leyti og hérna, en síðan fara menn að nota hugtakið og eyðileggja það, þeir fara að nota allt annað en þessar líffræðilegu breytingar sem að þarna eru. Og þá erum við komnir yfir í það að athyglisbrestur getur verið að ýmsum orsökum. Og Helgi Kristbjarnason sagði nú einhvern tíma við mig að þau börn sem væru á geðspítala barna væru nú bara börn þeirra foreldra sem sköpuðu börnunum sína svona streituvaldandi umhverfi. Það væri nú ekkert annað að þeim. Þetta finnst örugglega sumum foreldrum sárt að heyra. Já. Eins og reyndar hérna því að við vorum að tala vímuefnasýki og alkohólisma. Að það er hópur sem á rosalega erfitt bara með að ræða skaða sjúkdómsins á börn. Já, þú getur bara látið heilu kirkjuna fara að gráta bara. Og það er eitt af því sem að menn verða að gera upp við sig ef þeir standa upp eftir mikinn drykkskap. Svona er það. Þú þekkir það hvað er erfitt að fá fólk til þess að það er svo freistni að því að bara horfi ekki á þetta og íti svo frá sig. Já, ég er bara persónulega reynslu af ýmsu í þeim hlutum, sko. Og hérna, en maður verður einhvern veginn að komast yfir það. Meinaru þá persónulega frekar? Persónulega og já, maður verður að gera það. Maður verður að gera upp við hvað að segja þó ég sé ekki trúaður við Guð almáttugan og samtíðarmenn en sérstaklega við þetta á nánustu, sko. Það er einhvern veginn að... Þetta er nú mjög freistandi að spyrja þessu, sko. Hvernig gerir trúlaus maður upp við Guð almáttugan? Já, hann skynjar, sko, hinn æðri makt kannski með öðrum hætti en annað fólk. Spurði einu sinni John Wallace sem var sálfræðingur og við vorum eitthvað að velta þessu fyrir okkur og hver væri okkar æðri máttur sem að ekki sá Guð og höfðum ekki hitt á feðka á göngu eða tala við á að við gátum fundið það að æðri máttur okkur var í bókum eða í þekkingunni. Trúðum á sannleikann og þekkinguna. Þar væri eitthvað sem væri okkur æðra á meira. Við trúðum á það. Og á sama hátt þá svona siðferðilega maður náttúrulega að gera upp við sig siðferðilega
og gera upp við sig að lífsskoðunin og siðfræðin í hugamanns, hún sættist við og leysi úr þeim vanda sem maður hefur lent í. Því að það það sem í verst við áfengissýki er sko það að hafa gert á hlut sinna nánustu. Það verst að gera það fyrir sjálfan sig. Erum við það fyrirgefa það? Já, þú getur kannski að lifa með það, svo kannski fyrirgefa það bara ekki, þú bara að lifa með það eins og sorgina. Já, og þetta bara þarna og þú losnar ekkert við það. En að sumu leyti, trúlaus maður og mikla trú á þekkingunni, að þá ertu eiginlega búin að vera að lýsa sko, hversu takmarkuð hún er. Já. Þetta bara, við erum að labba svona fram að Bjargbrún og svo bara tómi bara fyrir framan. Þannig heimsmyndi þín og meiri svo getum við staðina 2 og erum að tala tómið og við veitum báðir að við erum ómögulegt að flytja sko tilfinningu okkar á milli okkar. Við getum fengið svona hugmyndi og svona óljósa. En hvernig þá ætti að vera með trausti sitt bara á þessari 4 skrefum að Bjargbrúninni og svo horfir á allt sem að líklega hefur miklu meira áhrif á okkur heldur en þekkingin og stjórnar í bara hver við erum og hvernig sjáum heiminn. En þú vilt ekki fara þar inn og kíkja. Já, en það trúi að maður geti sagt Þórarinn, þetta sannleikurinn sem þú ert að horfa. Já, en þarna kemur auðmýktinni og því að þú verður að horfast í augu það að þú veist ekki allt. Og við erum alltaf að réttlæta allt sem við erum að gera og leita skýring. En við stundum höfum bara ekki skýring og getum ekki réttlæta það sem við gerðum. Það bara þannig. Og maður verður bara að sætta sig við það. Það auðmýkt. Trúleysi maður segir við trú að þú ert bara að reyna að vera Guð. Þú verður bara að sætta þig við það. Vegir Guðs órannsakanlegir og ekki geta þig til það því að sá Guð sem að þú skapar. Hann ekki Guð, það bara eitthvað höstum á þér. Já. Þetta séu það eru margir sem eiga erfitt sem eru mjög trúaðir að gera greinamun og almættir og sér og þú sér þetta líka í lífinu alls staðar sko. Með God on your side það þetta nota Guð í all skítverkin sko. Þess að hann sé að biðja það. Herðu, ef við að fara aðeins aftur þú dast í stiga. Já, það var nú ekki mikið fall. Það gæti hljómað eins og harmur æfiðinnar. Já, líka, það var það. Fyrir Íslendinga detti stiga, það náttúrulega bara Jónas Hallgrímsson og þetta svo ljóðrætt. En svona fjölskylda sem að þú fæðist inn í. Já. Getur þú sagt mér frá henni? Já. Verið ekki heljarinnar margir bræður eitthvað, en þetta ekki klan? Nei, við erum bara 3 bræðurnir. Það var ekki mjög... Já, það svo mikið fyrirferði ykkur að ég sé fyrir mig bara heila bekkjamund. Nei, við erum bara 3. Við erum bara 3. En afi minn, Þórður hét hann og kona hans, þau áttu gríðarlega mikið af börnum. Langafi minn átti mikið af börnum. Og afa systkinin voru oft heima á heimili mínu og náttúrulega systkini mömmu. Þau voru nokkur sko. Og svo að húsið það sem ég alin upp við sko, það var svona hús þar sem fólk kom mikið. Og ég hef oft velt fyrir mig af hverju það var og ég held að það var þannig að amma mín, fósturafa mín, var systir afa. Hún var 3. í röðinni, svo elsta bjó í Borgarnesi en hinn bjó í Reykjavík og fólk kom þarna mjög mikið. Og þarna ég alin upp. Það var aldrei drukkið á þessu heimili, aldrei. En við áttum mikið af ættmennum, svo voru drykkjusjúklingar. Og það var nú ekki, maður komst að því að þeir voru drykkveldir og stundum sá maður þá líka fulla en það var aldrei rætt. Ég man aldrei eftir að fólk væri að ræða þau mál. Það var bara. Svo þegar ég byrjaði að drekka þá náttúrulega brást fólki við eins og það hafði gert. Það sagði ekki neitt. Þannig var það bara. En þú hefði ekki hugmynd
Ég fekk allt, sko, voðalega góða aðbúnað og En hefur það sé ekki mótandi að búa á svona heimili sem að svona mikill gestagangur og þú alin upp við alla þína ætt, þú alin upp á þorpi? Já, ég bara svo alveg vissum að það af hinu góða, sko, og það sagt svona áður en að lesmáli kom og við þroskuðumst að þá lærðum við alltaf af sko gamla fólkinu og þá voru það öldnu sem höfðu alltaf þekkinguna. Í dag þetta farið algjörlega. Þannig að allt fullorðið fólk sem að orðið svona hægt í huganum og talar hægt, sko. Og það bara jaðarsett og það ekkert hlustað á það, menn bara googla það. Þetta spurning hvort þetta vandamál. Það eru margir sem tala það, að það vanti meira svona flæði milli kynslóða. Já, ég veit að það. Þetta sé ekki gott fyrir unga fólkið og miðaldra fólkið, en þetta sé heldur ekki gott fyrir gamla fólkið. Já, það líka okkur gamla fólkinu að kenna, sko. Já, sko, þú sér það ef við ætlum að hafa félagslega áhrif, þá gerum við það ekki að þau svona gera eitthvað. Það þýðir ekki að koma saman og bara tala. Þú þarft að gera eitthvað. Ef þú ert í pólitísku flokki þá þýðir ekki að koma og tala. Þú þarft að safna atkvæðum og þú þarft að vinna. Ekki bara kommentaði á Facebook. Nei, það þýðir ekki neitt. Og þetta það sem maður sér að við sem erum komin á aldur við mig og jafnvel miklu yngra fólk sér fyrir sér að það blasir nú ekkit voðalega vel við framtíðin hjá öldruðum á Íslandi miðað við það hvernig við höfum það í dag, sko. Og það svona undarlegt að menn skuli þá ekki ræða annað sín á milli en golf og hvað gott sé að vera á Spáni og veðurfarið sé gott í Evrópu og kirkjurnar fallegar. Það kannski ættu að vera að ræða eitthvað meira og gera eitthvað í því, vegna þess að ég trúi því að við leysum til dæmis ekki þessi flóknu vandamál eins og öldrunarvandamál nema með náminni samvinnu við þá öldruðu og þeir verða líka að vera aktífir sama með alkohólista sama með geðsjúka þetta bara svona og nú vantar kannski þetta menn koma saman en ef að það orðið neikvætt að horfast í augu við vandamál og tala þau og allir ætla að vera vinir í skóginum og við viljum bara læka og tala en aldrei leggja neitt á okkur og þá spurning hvert við erum að sigla, sko. Það eitt vandamál með aldraðir þeir hafa reynda stigið fram, sko, grái herinn og fleira sem hefur lagt áherslu á skerðingar sem svona út frá eignarétti. Þeir eru allir í launum, peningunum, sko. Þeir eru ekki í framkvæmdum, þeir eru ekki að koma af stað þjónustu. Alls ekki. Fyrir aldraði. Nei, þetta bara mjög þröng áhersla á skerðingar. En þetta leggjum við mikið til vegna þess að flestir eru kannski að hugsa þegar ellin kemur magasinn eða einhvern sem nákominn þarna. En síðan það líka því nefnir svona eins og áfengissjúklinga. Það tók mjög langan tíma fyrir áfengissjúklinga svona gangast við sér að ég sé að tala fyrir hönd áfengissjúklinga. Tók marga áratugi að búa til, sko, við getum kallað þetta eins og stéttarvitund. Aldraðir svolítið sérstakur hópur að segjum að við ætlum að ná saman öldruðum alkohólistum að þá myndum við líklega að auglýsa, sko, áfengissjúklingar 50 pluss og þá kæmi 70 pluss sem myndum við mæta að því að það svolítið þannig eins og að fólk vilja ekki gangast við því og svo þegar fólk alltaf loksins að fara að vinna að bæta að þá það kannski orðið komið á níræðis og tíræðisaldur og komið inn á hjúkrunarheimili og hefur kannski ekki þrekið til þess að byrja fyrir þessu. Þetta ekki verið vandamál? Já, kannski það að náttúrulega það svo Freud sagði við hefum voða mikið áhuga á kynlífi á vissu aldurskeiði. Kannski það þannig að á vissu aldurskeiði
maður sér það að menn taka svo oft í gegnum fertugt, maður sér það. Svona lífsmáti gengur ekki að taka fyrsti dauðabeygurinn kemur. Já, þá kemur þetta sem þú ert að tala um, dauðabeygurinn. Og verður, og kannski það bara það sem er að svona bankadyrnar hjá þeim sem sextugt. Þess vegna erfitt fyrir fólk að koma og berjast fyrir hagsmunum. Það náttúrulega þyrst að vera fólk sem vist og sextugt sem að þyrsti og rétt yfir það sem þyrsti að taka á þessum málum. Þá myndi flestir svara okkur og segja nei, ég miklu frekar til að koma og tala við unga fólkið og þetta svolítið, ég held að það svo svona algengt að menn vilja bara ekki líta oft í eigin barm. Svo þetta aldursfordómar og fólk hefur talað það bara 60 rúmlega, allt í einu upplifir það bara fólk hægt að heyra hvað þú segir, ekki að því ekki með þetta heyrnina, heldur bara að það ekki tekið mark á það lengur, að því þú ert bara gamall. Já, ég tek þetta með settir því að ungt fólk margt tala mjög hratt og það heldur að það geti gert 20 í einu. Það ekki hægt, sko. Og þegar ég fullorðinn maður sem svona hægt á mér aðeins, sko, að svona, það þvól svona fram í miðjasetningu. Síðan eru bara kórur í síman. Já, það bara þannig og þannig lífið í dag, sko. Kannski reiknar ekki með neinu frá þér. Þú ert ekki með neina þekkingu sem að mig skorti eða skorti þekkingu að bara googla þú ert að segja þetta á það. Eða bara það sem ég að segja óþægilegt. Ég kannski að tala einhvern hjartfólkin mál mér sem að mér finnst að þurfa að laga og þá ég neikvæður. Já. Kannski það. Bara leiðilegt. Bara leiðilegur. Mér datt einu sinni í hug, hætti við að segja unga mann sem var svona mjög ákafur. Það sem ég leiðilegt að segja það, ungi maður. En einu sinni var ég unga efnilega kynslóðin. Ég hætti við að segja það, ég vissi ekki hvort að maður fara að gráta bara. Nei, en það en allt gengur þetta náttúrulega út á bara að vera sáttur í sínu eigin skilni, sko. Ég meina, maður þarf að skynja að allt hefur þessum tíma og maður þarf að aðlaga sig aldri og stöðu í lífinu, maður verður bara að gera það og líka þetta að vera svona auðmjúkur gagnvart ákveðnum vandamálum. Og hafa trú þá á einhverju, sko, að sannleikurinn muni sigra lokum, það sé nú stundum erfitt að trúa því. Alltaf að ég vera. Já, en þannig verður bara að lifa lífinu, það þýðir ekkert annað. Og maður verður að vinna fyrir því. Já, það getur verið gott að eldast, en líka vont. Og það verður alltaf þannig, sko. Já. Það ekki þannig að það sé bara eitthvað eitt. Þetta flókið, sko. Já, það til dæmis mjög áberandi í umræðunum áföll, af því að áfallastreita mjög mikið rætt hana núna. Og hún orðin það búið að þenja hugtaki þannig að þetta nú bara lífið sjálft og það eins og fólk haldi, sko, að maður geti þurrkað út óþægilega lífsreynslu úr huga sér. Það ekki hægt, hún þarna. Ekki eftir svona verð. Já, en heilanum gefið það, ef þú rifjar þetta upp nógu oft í huga þér, hluta af því eða allt saman og þá smá saman bregst heilin öðru sér við og það verður ekki eins sárt og það verður ekki eins illt fyrir mann. Já, flestum. Og mislengi tekur það, þannig að það ekki hægt að gefa út leiðbeiningar. Og það til dæmis áfengissjúklingar sem eru þeir sem að auðvitað hafa lent í gríðarlega vegna uppeldis og miklum áföllum og líka vegna neyslunar sjálfur. Að þeir náttúrulega þurfa mjög mikið á því að halda að geta leyst úr svona áföllum og það verður að átta sig á þessu að hluti af því sem að menn að gera þeirra að tala þetta og trúa mönnum fyrir þessu. Þetta fer aldrei. Þetta þarna, minningin þarna, en smá saman þá getur maður lífað við það. Það með hana.
Já, og þá breytir maður eins og maður segir, þá breytir maður fortíð sinni og hún verður ekki svona sár. Hún verður öðruvísi og maður skynjar hann á annan hátt. Það eru nýjar skýringar á því. En það er ofta að fólk heldur, sko, eins og ég ætla að byrja að segja, heldur, að það geti þurrkað þetta út. Það verður aldrei. Og það er ekki að það skerir þetta og hendur svo eins og skurðlangar. Nei, það er ekki. Og margt að þessu þetta er svo flókið, sko. Það eru margt sem segir það, nú tala mikið menn áfalla, sko, aðstoð, sko, strax og það virðist vera að það sé ekki þannig að það hafi mikið að segja. Það sem virðist hafa mest að segja er hæfileikinn til þess að fást við streitu, fást við mótlæti og seglaðinn. Og þú þarft að eignast hana þegar þú lendir í áföllum ef þú hefur hann ekki. Og það er það sem að þarf að þjálfa þig. Að þú kunnir að fást við streitu, að þú eignist einhvern þann lífskraft að vera segur og þú þarft að þjálfa fólk í þessu. Og áfengismeðferð er grunnurinn í henni er þetta. Og það er leggja fyrst áherslu á það að menn kunni fyrst að fást við streitu, skipuleggja sitt líf og eignist seglu og trú á að þeir haldi áfram. En er þetta ekki þá eins og áfallahjálp? Það er áfallahjálp, bara ekkert annað. Það er ekkert annað sem er og líka leið náttúrulega sko tæki til að búa við þá heilaskemmd sem maður á við að stríða. Menn verða, þegar ég tala heilaskemmd þá hrilla þessi. Það er ekki sem að sækist eftir því, sko. Nei, það er ekkit mikið, en þú sérð hana, þú sérð ágallana sem að hafa komið vegna mikilla drykkju og þú sérð líka ef þú fylgist með hvernig menn eignast hæfileika til þess að laga þetta og þeir eignast streituþol og seglu og trú á lífið. Það sumt lagast ekki eða eitthvað? Jú, ef ekki segja það, flest getur, en við verðum náttúrulega að lifa við það að kannski hefðum við verið skárri, sko, kannski var ég minni mitt betra og ég var kannski gáðari. Ok, fyrir þangað sem eiginlega, ég veit ekki hvað það sé hægt. Þú 16 að verða 17 ára, dottin í aðra deild, ferðir sopa, viski sóta og allt breytist. Ef að Þórarinn hefði bara sagt nei takk og bara orðið bindindismaður, ekki drukkið, bara bindindismaður eins og Trump. Hvað hefði lífið þitt orðið bara gerólíkt? Já, örugglega. Hefur þú veltið fyrir þig hvað hefði... Nei, ég hef ekki veltið fyrir mér. Þegar þú horfir tilbaka og sér þig drekka þetta glas, er þetta svona örlega skref í þínu lífi? Alkoholisti pælir ekki í þessu. Það er, hann bara, skilur, hann hvorki lætur huga dvelja við harma sína ófarir, sko. Það er alveg númer 1, sko. Þess vegna var oft sagt, sko, og sagt við alkoholista þó að það sé ekki satt að þá trúðu því margir, sko. Það var sagt við það í existensialismannum, sko, það var svona einföldun á lífinu. Fortíðin skiptir ekki máli, það er bara það sem að kemur núna frá þessari stundu. Það er það sem að mun skapa hamingju þína og þú ert þess vegna hefur vald á því sjálfur hvort þú verður hamingjusamur. Og þessar hugmyndir komur náttúrulega frá gyðingum sem höfðu lent í útrýmingabúðum. Því að það hefði verið erfitt fyrir þá að koma úr útrýmingabúðum og ætlast til þess að þeir fengi áfallahjálp. Bara vinna sér í gegnum þau. Þeir urðu bara að gera það. Þeir urðu bara að búa sér til heimsmynd og heimsbyggi kenningar sem sögðu að þeir væri ekki vonlausir. Þeir gætu bara að skapa sér gott líf á þennan hátt. Að segja við sjálfan sig og veröldina alla. Fortíðin skiptir ekki máli. Þetta er svona takk sæng þín og gakk. Já, það er það. Já. Það er gyðinga, það var eitthvað gyðingur sem sagði þetta. Herðu, hérna,
Þú sagði mér frá langafaðinum Já. og langömmu að þau hefðu eignast mörg börn. En hver er hérna, viltu segja mér frá móðinni? Já. Hún var bara kona sem að fæddist á bæ þar sem að var mikil fátækt. Það var líklega einn afkomandinn bróðurinnar veikur af berklum. Hún er sett í fóstur og eignast mjög elskulega og góða fósturforeldra. Hún fær berkla 17 ára gömul og fer á Vífilsstaðahælið og er þar einhvern tíma og gengur svo til lækninga, var sem kallaði blásinn einhvern tíma, kemst yfir það og er alla tíð mjög sterk manneskja, fær Akureyrarveikina og svo að það var ýmislegt sem að henti hana, en hún stóð alltaf upp og var háöldruð. Hvað er Akureyrarveikin? Það er bara heilabólga sem að kom í fólk og hafði svona ófyrirséðar afleiðingar sem að komu fram í svona óljósum einkennum líkt og þessum að baksa við eftirstöðar að COVID kom þannig fram og við höfum ekki alveg skilning á því fullkomlega, en því að segja að það gap þarna á milli líffræðinnar og tilfinningana. Var það saman var kallað Hermannaveiki eða? Nei, Hermannaveiki var lúnabólga sem að kom upp í Ameríku, að þeir höfðu ekki, það var svo gamalt vatn. Ég tengdi eitthvað nefnir við Akureyri að það kom eitthvað svona dæmi. Þetta var Akureyrarveiki og það sumir fengu einkenni frá taugakerfinu, staðbundin, smá lömun og svona, en það voru alls ekki allir sem fengu það, en margir sem kvörtuðu eftir það síþreytt og svona. Og fylgdi þetta móðuðinni eins og... Nei, hún bara... Jafnaði sig? Já, og bara ól okkur upp í Kleppsholdinu og fór svo að vinna við á Hrafnistu og gerði það alla tíð. Gekk til vinnu, mjög dugleg kona og hörði af sér. Góðu mig. Góða minningar. Góðu við þig sérstaklega eða... Nei, já, vissan hátt, Ég veit ekki hvort það var það, hún sagði það við alla, bræður mína, en hún sagði oft við mig að ég hefði verið mjög, og ég fann það að ég hefði verið mjög, hún var mjög stolt af því hvernig ég var sem drengur. Þannig fannst ég vera fallegur og myndalegur og skara fram úr. Vel lukkaður drengur, já. En hún náttúrulega, þú getur ímyndaði hvernig þetta var fyrir fólk þegar þessi efnilegi ungi maður laðist í drykkjuskap upp úr 17 ára aldri með háskólanámi. En ég spyrir alla hérna hvort þegar voru hérna í æsku, hvort þeir upplifa þeir veru velkomnir og elskaðir. Þú er líklega búin að svara því. Já. Ég átti ömmu sem að ég átti afasystur sem að bara hún sá ekki að þetta var verið við mig gegnum drykkjun og allt það gat ekki að verið Löng grunna af konum sem að spiltu þér? Nei, sem voru góðar við mig. Ég hef þá trú að það ekki hægt að spilla fólki. Með góðmennsku? Nei, það er ekki hægt. Það er það eyðileggja fólk með hörku og kulda? Ég veit það ekki. Ég hef þá lífsreynslu að hafa alið upp nokkuð börn og 3 þeirra voru nú fundu fyrir drykkjuskap mínum og fengu aldeilis að kenna því en svo átti ég eina sem var gömul edrumennskunni minni og ég var náttúrulega ekki búin að jafna mig þegar ég var að ala hana upp en síðan átti ég eina unga og ég held ég hafa aldrei sagt nei við hana aldrei, bara ekki ég held ég hafa aldrei sett henni mörg og
og ég veit ekki nema að það sé best lökkað uppbyldið, sko. Það er svo skrítið, sko. Ég svo að ég líka svona auðmýkur gagnvart því uppbyldi og svona að ég veit ekki, ég ætla að sé ekki bara eins og með stjórnun, þetta er bara gerðin, hvernig maður hagar sér sem skiptir máli. Og ef maður hagar sér vel og er samkvæmur sjálfum sér, þá held ég að uppeldi muni takast. Ef maður drekkur og ekki samkvæmur sjálfum sér, held ég að það sé ekki gott. Það er ekki gott að drekka. Nei, það er vanmetinn vandi, sko, mann eftir mörgum. Þessi dóttir kemur svona seint. Já. Hún er miklu yngri en systkini sín. Já, ég var búinn að vera edrú í 11 ár. Og þú mælir með því að fólk eignist barn svona svolítið seint? Þegar það er orðið aðeins slakara? Já, ég hugsa að það hafi veitt mér mjög mikið aukna ánægju í lífinu. Já, núna barnabarn, sko, maður er miklu tengdari barnabörnunum sínum heldur en barnabörnunum. Og ég á núna barnabarn sem er tvö sem eru algjörraugastina mínar og það eru ungar konur sem eru 4 og 6 ára. Já. Það kemst ekki að dá sem að þú reynir að spilla með eftirliti. Mér finnst það merkilegustu verur í heimi í dag, en ekki ég. Já, að hverju? Finnst þér það merkilegur? Þetta er svona tímabil sem þú manst ekki eftir og svona? Að því að það er bara, það er svo merkilegt hvað fólk er á þessum aldrei lítið spilt og einlægt og bara það er svo fallegt. Það er dásamt að sjá heiminn í gegnum. Já, það er fallegt. Ég verður til þess að þegar maður fór með dóttur sína á til dæmis svona söfn og mynd þangað til að verður kannski svona 7 ára þá bara neitar hún því að fara, það finnst það leiðilegt. En tímið þegar maður fær að horfa á heiminn í gegnum barsögu, það er alveg dásalegt. Ég var líka að spila svona á YouTube, svona tónlist, hún hafði aldrei heyrt neitt og ég var að pröfa Beatlana á henni og Bach og Ray Charles og það var dásalegt að þú var alltaf að heyri þetta allt í fyrsta skipti og það er bara þetta er eins og bara að eignast nýjan heim, sko. Já, og svo líka þegar maður er orðinn svona fullorðinn þá er það mikil gæfa að fá að vera í námunda við þetta. Ég las einhvern tímann svona fegurðarskinn eftir aldri. Þá var það einhvern veginn að svona á yngri árum að þá getur fólk orðið hrifið af eitthvað svona aflmiklu eins og þú veist strákar frá bíladellu og eitthvað svona. Svo kom eitthvað tímabil sem að var eiginlega svona landslag og eitthvað svona. En þegar fólk er orðið gamalt þá heillast það að ungviðinu. Að sjá kálf hlaupa. Þá er það að sjá eiginlega svona lífið að kvikna. Það bara er óendanlega. Já, maður náttúrulega er í eðli sínu og á vissu aldurskeiði mjög sjálfmiðaður og þarf að gæta sín. Að taka eftir öðrum og skynja aðra í kringu sig að því að það leggur mikið fyrir og maður leggur mikið á sig að koma sér áfram. Svo finnur maður það að svona maður verður ekki það merkilegasta í heiminum, svona hægt og rólega, það gengur stundum hægt. Það er ekki góður heimur þar sem að þú ert í miðjunni, aðalmaðurinn. Herðu, pabbiðinn? Já. Þetta er saman frá honum? Já, hann var merkilegur maður, hann var margt til listalagt, sko, hann var svona listrænn í hugsun og mikill músíkmaður og lærði trésmíðar og vann við það, var húsasmíðameistari og vann við það og fór svo var eftirlitsmaður við virkjanir, var eftirlitsmaður var hjá Sigatór sem að sjá eftirlitið á þessum byggingum og var eftirlitsmaður og undir sér vel upp í hálendinu. Svona verið það mikið saman bara þegar hann var komið svona 200-300 metra upp fyrir sjávarmál og svo fekk hann kransaðastiflu mjög ungur, mjög mikla, sko. Og þá var það að ganga, þetta var faraldur á Íslandi og ég var þá... Þetta kransaðastifla gengið eins og smitsjúkdómur? Já, þetta var, ég meina, maður var
sko aðstoðarlæknir og var á oddinum sko og komin með og kandídasárinu sko og var bara á frontinum og þá var maður að taka vaktir og þá var að koma inn bara hörku kransaðastíflu svona 6 og 7 á vaktinni hjá manni sko og allt í voða hjartsláttartruflanir og skyndidauði og pabbi kom á slysavastofuna þegar ég var þar og með þessa kransaðastíflu og ég horfði á línuritu og sá strax hann að það fengið þessi kallaður hlemmistóran inferior infarkt og svo var það slæma hann sko á þeim tíma var ekki farið að gera sko kransaða aðgerðir svo hann fékk skömmu síðar stóra kransaðastíflu og var bara svo mikið hjartveikur og dó svo 68 ára eftir talsverð veikindi. Og veikindi voru þá þannig eins og bara svona vélin í honum væri bara í... Jú, þetta var 25% orku. Þetta var alveg skelfilegur tími þannig að þess að maður upplýði það sko. Þetta var, ég tvissar á æfinni fundi þetta. Það var þarna að maður var ungur læknir þetta ástand sem hefur gjörbreyst náttúrulega núna, allt annað í dag. Og svo líka þegar alnæmið kom inn á Vog. Það var allt í einu bara ungir menn sem að fengu dauðadóm og bara og spítalinn á öðrum endanum sko. Og þetta er svona tímabil það sem að maður svona... Var þetta fyrsta kransastíflan sem hann fékk þegar hann kom inn og þú varst á vakt? Já, það var fyrsta. Já. Og þegar þú sást línuritið þá sástu að þessi maður verið í sjúklingur? Já. Þess vegna er gott fyrir lækna að vera ekki mikið að velta fyrir sér röntgenmyndum ættingi sínum. Vegna þess að maður ræður ekkert við það, maður verður bara, þess vegna er maður illa við að vera að setja sig mikið ofan í sko líffræðileg veikindi vina sinna og nákomin ættingja. Það átti að vera vinur og sonur. Já, maður verður að koma fram eins og bara venjulegur maður og hafa sömu trú. Pabbi þurfti á syni sínum að halda en ekki enn einu lækninum. Já, nákvæmlega. Já. Og fannst þér þetta hefur náttúrulega verið áfall. Þetta er svona eins og, ég segi ekki að missa pappa sem tvisvar. Hann var rosalega kröftugur áður en þetta skeiði. Öflugur maður og hugmyndaríkur og hérna ég sé nú hann í einum svona minna sko sem mjög afkastamikill og mjög líkur honum. Það hefur verið sagt þig að þú sett kraftmikill eða ekki? Já, ég veit það ekki en duglegur. Hefur aldrei verið sagt við þig að þú sett kraftmikill eða? Jú, ég ásegi það ég bara ég veit ekki hvað maður lærði nú snemma það er nú ekki alltaf að marka það sem fólk er að segja við mann. Ég var bara að velta fyrir mig hvort að því að þú manst þetta pappa hennu kraftmiklum og svo missir hann aflið. Þetta er svona kraftur sem var í honum sem þú ert að lýsa. Hvort að þú kannist við það í þér? Já, ég hafði mikla, sko, eitt af því sem að ég stundum velt fyrir mér það er það að ég fór aldrei í burnout. Ég vann alveg rosalega mikið og vinna mín var komin á mitt persónulega líf og það er alltaf verið að ráðleggja fólki að koma ekki með vinnuna heim og svona og ég hef eiginlega þveröfuga reynslu að gera vinnuna ákveðnu áhugamáli sína. Það er og þetta að vera í þessu, í þessu samfélagi og leggja sig allan í þetta, það bara held ég hafi komið í veg fyrir allt burnout, ég bara kannast ekki við það sko. Samt var þetta alltaf það sama sem að vera að fást við sko. Þú varst náttúrulega svona í þessum heimi, þá varst þú svona aðal kallinn
og gast gert hérna starfið þetta aðalega og þú varst með sjúkdóminn sem varst að fást við og tengdist inn í samtökum Þetta ótrúlegt, þetta eins og ég var að lesa því hvernig sjúkdómar verður til að mjög mikið og ég þarna og með mína hæfileika og svo koma allar þessar félagslegu aðstöður og allt í hennu ég bara pælt í því, ég bara allt í hennu fann að vinna hana og svo bara nokkrum mánuð seinna ég komið með heila spítala sem ég á að fara að skipuleggja og búa til og ég bý við menntað innveldi. Það er að segja, ég sá sem með þekkingun að flytja þekkingun inn og það allir sem verða að leita til mín með þekkinguna, skilur. Og þetta bara alveg einstakt að lenda í þessu og vera svo gæfisamur að gera engar dellur þannig að þetta gekk nú og svo að vinna við þetta gekk, sko. Það mætti orða þetta þannig að þú komst í meðferð, en varst aldrei útskrifaður. Þú varst að ráða þessi læknir. Ég hef oft sagt það, ég útskrifaðist aldrei, var bara í þessu og þetta er mjög merkileg lífsreynsla, sko. Það var eitthvað sem sagði þetta við mig og sagði svo, þessu er hann eins og hann sko. Það kláraði ekki meðferðina. Það er frábær læknir, en hann er ekki sérlega góður sjúklingur. En þetta, ég var að spyrja þig svona kraftina því mér fannst þess að verða að tala pappaðinn. Já, hann var svona hugmyndaríkur og fór við og hann batt sig ekki við eitt og ég fundi það í mér, ég hef áhuga fyrir svo mörgu, sko, og fengi svona dellur og áhuga samur margt og hefa mörg að hverfa þegar ég hætti að vinna. Ég vönunaði að vera að velta fyrir mér taugavísindum núna og að lesa svona flókin og gervigreind og svona. Það er nú ekki auðvelt að koma því í svona skiljanlegt form upp í hausnum á gömlum manni. Svo hlustar á músík? Já. Eins og læknum er gænt að gera? Já. Ef þú horfir í salinn á sinfóníutónlistin, það eru óvenju mikið læknumar. Já. Af hverju er það? Ég bara veit það ekki. Það er eitthvað kannski er það bara á tilfinningunum að það sé tengdar svolítið músík. Ég sé nú þannig líka verkfræðinga og svona. Já, einn og einn. Það er enga lögfræðing. Hérna, förum aftur að þú ert tekraður af ást og dálæti. Heldur betur. Svo ferðu út í heiminn frá öllum mömmuðinni og öllum frænkunum sem að segja að þú sé svo glæsilegur og fallegur og klár og skemmtilegur og duglegur en það er ekki, maður hittir ekki endilega fólk sem hefur þá skoðun á manni þegar maður kemur út í samfélagið eða hvað. Nei. Lífsbaráttan er bara hörð, skilur, og það var bara þannig og þetta tala einelt og svona, þetta er bara krakkar hafa sínar reglur og maður verður bara að fara að þeim ef maður gerir það ekki þá er maður jaðarsettur í hópnum, það er bara þannig. Svo að þetta var svona, ég var alltaf svona, ég var í sveit í Húnavatnssýslunni og kom á haustin og var búinn að fljúgast á við frendur mínar þá allt sumarið og var bara, það var svona lénskipulagi í þessum bekkjum, maður var svona sterkastur í bekknum og þá þurfti maður að venda alla strákana sem voru í bekknum með mér. Það var átt ekki inn í öðrum bekki fara að nýjast á þeim, maður að taka á því og svona var þar bara. Þannig að þetta er svona villta skólalóð og þú telur þetta að vera bara eðlilegan hluta sem að börn verða bara gangi í gegnum. Já, og kannski er það bara nauðsynlegt. Ég meina, allur leikur og börnin þurfa að komast frá okkur og frá sjónvarpinu og þessu og bara út að leika sér. Menn hafa komið hingað og haldið þessu mitt fram að þessi frjálsum leik sem að mest í þroskinn verður og að allt þetta skipulega tómstundastarf sé að eiginlega þurrkið upp og það sé ekki hægt. En ég eins og var í Færeyjum og var svona bara að labba og það var svona skólalóð og ég svona hallaði mig bara fram á grindverkið, það var svona horfa og þetta myndi mig á svona þegar þetta var í minni æsku, þetta svona svolítið grófar allt, svona svolítið meiri harka
leika og verið að hrinda börnum og sem ég hef ekki séð þegar ég horfi á skólavöðum með mínu börnum. Og stundum segi ég hérna líka að við erum svona beyglaða kynslóðin. Þegar ég var alast upp að þá voru ekki margir sem að töluðu börn eða sáu börn og það var svona einhver sem að bankaði í eitthvað gler og sagði okkur að fara og eitthvað svona. Þú ert ekki að halda þig fram að þessi harka sem að var örugglega í þínu uppeldi og í mínu, að hún sé einhvern veginn... Ég held að það hafi ekki verið kannski mikil harka. Ég held að það hafi komið svolítið seinna, svona skiptingarleysi. Ég er alltaf í heimi hinna fullorðna, í uppeldinu. Þá eru fullorðnir og þegar ég fyrir að vinna, fyrir í sveit með fullorðna fólki, þegar ég fyrir að vinna þá var ég með fullorðnum, þegar ég útskrifað sem stúdent þá var ég einmitt þeirra fullorðna, ég er með bindi, lakkrísbindi og jakkafötum eins og bara fullorðna fólkið. Ég er ekki í lopapeysum eins og bróður minn sem var nokkrum árum yngri. Ég er bara af þeirri kynslóð, ég er ekki að 68 kynslóðin. Ég er brestla kynslóðin. Ég er kynslóðin þar á undan. Sem heitir hvað? Ég veit það ekki. Það er alveg svakalega erfið kynslóð veröldinni. Ráðríkir og Davíð Oddsson. voru lengi að... Ólafur Ragnar. Já. Davíð. Já, Bush. Trump. Já. Trump. Kallar þessar kynslóð... Það er erfitt að sætta sig við það. Kallar þessar kynslóð eiginlega þeir sem hafa eiginlega verst umtal í dag. Já. Heldur þetta sé sérstök kynslóð á því leyti eða hvað heldur þetta sé? Akkur fá kallar þessar kynslóð svona talað svona illa þá eins og þetta var mjög sérstakt hér á Íslandi var þetta mjög sérstakt umhverfi af því að það fluttist svo mikið af fólki úr sveitunum í Reykjavík og við vorum kannski fyrstu börnin sem eru að koma úr Kleffsholtinu og þessum byggðum sem eru svona jaðarbyggðir í Reykjavík og þetta var allt fólk sem hafði mikið á orði að það hefði ekki fengið að læra, hefði ekki fengið þetta og það var alveg rétt hjá því, það hafði ekki fengið það og það var alveg komið á legg þegar stríðið kom og og það er eins og að fólk legði svo mikið upp úr því hvað börnin gerðu og yrðu og konurnar í Kleffsholtinu sögðu ábúðafullar hann Gulli minn, hann ætlar að verða menntamaður skilur það og maður fekk það kynslu þú þarft að læra svona til þess að vera svona hamingjusamur og ef þú lærir enn meira þá verður enn hamingjusamari og það gekk allt út á þetta og það var allt sett í þetta og við fengum bara allt sem maður sá það að foreldrarnir gáðu alveg rosalega mikið í þessa jafnaldarmanns á allan átt og svo þegar við fórum að falla í landsprófinu og komstum ekki í menntaskóla, ég komst að vísu þá bara risu foreldrarnir upp og bara lögðu þetta próf niður og allir komist í menntaskóla og allir komist upp í háskóla en það var þessi mikla fórn foreldrana. En þessi fórnin er líka barnanna því að það er lagt á börnin að þau eiga að upplifa drauma foreldrana sem ekki náðu að rætast. Já, nákvæmlega. Sem að kynslóð bróðuðins vill ekki og hann mætir lopapissuna því að vill ekki verða eins og pappa og mamma vilja að ég sé. Já, það bara voru aðrir tímar. Ég veit ekki hvort maður getur skýrst þetta á eðlilega. Ég syns bara ef maður horfir á þetta bara hlutlaust og þá var þetta svona. Við vorum bara og við vorum alltaf í heimi hinna fullorðnu, unnum mikið, fólk gerir það í dag líka, maður sér það, fólk vinnur mikið og er duglegt, en þetta var öðruvísi, ég held að við höfum við googluðum ekki hlutina, við fengum það á stundum frá okkur lífsreyndari og eldra fólki.
Þegar þú ert, hvað við segja, 12 ára, þá er maður orðið svona, maður veit að maður er að fullorðast, maður verður eitthvað. Já. Hvað vildur þú verða þá? Vildur þú verða læknir? Ég er alveg ótrúlega einkennilegur hvað það var þar að ég bara velti þess ekki fyrir mér. Ég bara þó ég man ekki aldrei eftir að ég væri að velta þessu fyrir mér áður en ég fór að drekka og eftir ég fór að drekka þá bara velti ég þess bara alls ekki fyrir mér og svona í lok drykkjuferðis þá var ég bara átt enga framtíð sko, ég var ekkert að pæla í þessu sko og til dæmis ég get sagt þér það að menntaskólanum þá bara ég var aldrei að pæla í þessu, ég satt við hliðina á mönnum sem voru búin að ákveða að verða lögfræðingar og svona og ég var ekkert búin að ákveða neitt og vissi ekki neitt, svo bara var ég með stúdentsprófið í hendinni og það var náttúrulega skylda maður sem var í háskóla þá það voru svo fáir stúdentar, átt að fara í háskólan allir og og þá fór ég að reyna að velta þessu fyrir mér og þá var valið náttúrulega bara einfalt, það er það ekki í dag ég veit ekki hver ég hefði lent ef ég hefði verið að útskrifa sem stúdentar. Þú meinar að valið var bara að vera lögfræðingur, læknir eða prestur? Verkfræðingur líka. Verkfræðingur, já. Líka. Og prestur og ég gat nú gekk á trúnni 10 ára í sveitinni þegar mér litist og liti alheiminn og allt það en svo ég fór ekki prestinn ég hafði engan á lögfræði og verkfræði heillaði mig ekki ég var góður í líffræði og var ágætur í efnafræði svo ég ákvað bara að fara í forprófin og við vorum þá 75 sem og ég var bara einn af ég held 17 sem náði báðum prófunum og svo hugleita ég það ekkert með ég var læknir, hvers konar læknir ég ætlaði að verða þetta bara þetta er mjög Þú dánar með það valið ekki? Ég bara ég undra mig bara á því hvað ég hugsaði lítið svona skipulega framtíðin og var að skipulegja mitt líf og svo verður það svona tilviljunarkennt. Ég fer í læknisfræði og gengur ekkert sérstaklega vel, lík því, er ágætur náttúrulega til starfa á spítölunum og duglegur að vinna og eignast mikla reynslu, svona klíníska reynslu af því ég var alltaf í atinu og var barnmargur og vann mikið svo kem ég út og fer upp í hérað og þar þá var allt bara í héraðinu svona óunnið og við vorum þarna ég bara tók til hendinni þannig og ég fór að fara inn í ráðuneyti og vesenast í því að byggja læknabústað og heilsugæslustöð og svona og setti allt á fullt og hrakti svo þaðan vegna drykkjuskapar og svo allt ég er komin í þetta ástand sem ég var að lýsa ég bara allt komin inn í einhverja þjóðarvakningu áfengismál og eignast þessa stöðu þar Þú valdir þetta ekki? Nei, ég planaði þetta aldrei sko En þú ert læknir, með stundum sem maður heyrir í þér að þá þú, hvað við segja, þú leggur svolítið upp úr hlutverki læknisins innsæi hans og þú vilt vera góður læknir. Já, ég er mjög gagnrýnin á mína stétt og ég gagnrýni hana mjög mikið og til hana hafa brugðist á margan hátt, sérstaklega í nútíðinni. Því ég er þeirra trúar að hún ræður því hvaða kerfi við erum að vinna að í heilbrigðiskerfinu og hvernig við höfum því. Ég er mjög gagnrýnin. Ég er líka gagnrýnin á aðrar stéttir. En þeir sem eru í öðrum stéttum halda að ég sé bara gagnrýnin á þá. Ég er mjög gagnrýnin á yfirleitt hef verið það á það sem ég er að gera og tel það að það sé nauðsynlegt að vera vakandi. Því að það er svo auðvelt að spillast svo auðvelt að eins og núna við erum komin með spítala núna og allt fólkið það hefur þessar tilfinningar það fer inn í námið vill gera vel, hefur mikla samúð með fólki og er þarna þess vegna vill gera eitthvað en spítalinn sem heild er algjörlega samviskulust apparat svo menn fara mjög ill út úr því oft á tíðum
og þetta við höfum ekki Hvernig er spítalinn samviskulaus? Ég tökum dæmi. Það er ekki tekið tillit til þess. Spítalinn sjálfur tekur ekki tillit til félagslegra aðstæða eða hvernig fólki líður. Það tekur ekki tillit til þessa heims. Við lifum í 3 heimum. Félagslega eða þessum við höfum búið til mennirnir og svo hugarheiminum. Og svo hefur við líffræðilega heiminn og læknisfræðina. Og spítalinn tekur ekki tillit til hugarheimsins. Það tekur á móti sjúkdómnum en vill ekki eiga við sjúklingin. Ég tökum bara dæmi þegar fólk er alvarlega veikt og er jafnvel dauðvona. Hver eru það sem tala við sjúklingana þá? Ég veit ekki. Ekki læknir, meina það. Ég vil ekki svara þessu, þú getur leita að svara annars það hver gerir það. En það var þannig bara. Oft lendi maður í því bara sem aðstoðarlæknir. En það er ekki dæmigerð. Þetta dæmigerða er kannski maður sem getur í raun og veru ekki farið heim. Og hjúkrunarfræðingar... Þetta er fráflæðisvandi í dag? Já, og hjúkrunarfræðingarnir og þeir sem eru í daglegum samskiptum við sjúklinginn, samskipti læknanna hafa minnkað, þeir eru meira tæknilega á tölvunum og greina þetta voru á bak, ósýnilegir á margan hátt, að þeir eru að reyna að vinna úr þessum vandamálum. En kerfið það bara býður ekki upp á þá möguleika sem er þörf á. Við getum tekið bara eitt dæmi, sem það er ekkert pláss fyrir alkóhólista sem er veikastur. Alkóhólisti sem er langt drukkinn og í mikilli slysahættu og hættu að fá alvarleg að fylgikvilla líkamlega er örvita, sjálfum sér hættulegur og umhverfi sínu og börnum og allt. Það er ekkert pláss fyrir hann í heilbrigðiskerfinu. Nema í því kerfi sem alkóhólistar hafi búið til. Fyrsta lagi bláabandið á sínum tíma og síðan SA. En maður gæti hitt hennar mann á bráðavaktinni. Já. Ég hef hitt hann, verið farið með foreldra mína, þá er oft ykkur bara örvunglaður. En það er fylgikvilladrifin meðferð. Hvað þýðir það? Hann fær að vera þarna að því hann er með afleiðingar sjúkdómsins sem eru líkamlegar. En það er ekki verið að tala sjúkdómi sjálfan eða það eru afleiðingar af sjúkdómum sem ekki heyra til líkamlega, heldur bæði félagsheiminum eða mannheiminum og hugarheiminum. Þetta er til umhugsunar. Hver á að taka þetta vandamál að sér? Ef þetta er sjúkdómur. Hvað mætti þá taka þennan mann sem ég hitti á bráðavaktinu og kæra hann upp á Vog? Málið er það að í heilbrigðiskerfinu er ekki gert ráð fyrir vímuðum eða ölvuðum manni. Menn er að reyna núna að gera ráð fyrir hreyfihömluðum mönnum. Gengum misvel. En það hefur ekki verið gert. Á hverju er það? Það er á gömlum mörg. Ég meina við erum vanir því að áfengissýki var bara vandamál fjölskyldunar. En síðan þegar að þéttust byggðir að þá hópuðu menn sér saman og urðu til vandræða og leiðinda. Og það var ekkert annað að gera í því en að handtaka þá bara og búa til lög. Og þannig var ekki sér glæpavættur. Hlyti á drykkjumannahæli til sveita? Og þar er það í dag. En eins og var bara í Gunnarsholti? Já, hugsunarháttur hina almennu læknisfræði og uppbygging kerfisins er þannig. Hún hefur ekki breyst hvað þetta var. Þrátt fyrir SA og þá vitundarvakningu sem það var? Já, þrátt. Tökum nú dæmi, ég meina, við rákum nú eina stærstu unglingageðdeild á landinu tíma. Byggðum við spítalann 2000 eftir að hafa staðið í því að vera með mjög mikið og vaxandi fjölda úrlingum alveg frá 84, sérstaklega eftir 95 fram að aldamótum og vorum með langstærstu
geðdeild, úrlingageðdeild landsins. Við þjónustuðum 4% af hverju kynslóð, meðan að geðspítalinn þjónustaði 0,4% af hverju kynslóð. Og síðan gengur þetta vel, en síðan tekur landlæknir og heilbrigðisráðherra þá ákvörðun að þetta eigi ekki að vera, og þetta lagt af árið 2000, og síðan hefur engin úrlingur, má segja, komið inn á og þessi deild var lögð niður, og halda menn að geti lagt niður svona þjónustan þess að komi í og hvar eru menn núna? Það var að koma skýrsla sem að benti til þess að okkur takist einmitt ekki að sinna þeim unglingur sem eru í miklu vanda. Það þarf ekki neina skýrslur, voru bara fréttir frá móttöku ungra einstaklinga, og svo eru menn að tala svona óskilgrind og þeir halda að þetta sé félagslegur vandi sem að sé þetta að tala sem fjölþættur vandi úrlinga. Hvað þýðir þetta? Þetta þarf að greina þetta, það eru ýmis vandamál, en það þarf að takast á við þau. Eitt af því vímuefnaneysla og geðrænt vandi sem fer ekki ósjaldan saman. Og það þarf að sinna því, og ef þú hefur haft á ársgrunni 200 innritanir af slíkum tilfellum, það hér bara 1 á dag og var meira, og leggur það bara af. Af hverju var þetta svo lokað? Það var vilji heilbrigðisráðherra þá og landlæknis. Ég var farin þá, ég bara sé þetta. Þetta er ekki þér að gera. Já, ég veit ekkert, jú, öflast er það mér að kenna að ég gat ekki komið því til skila til þeirra sem voru að vinna það, hversu mikilvægt það er að halda þessu og í sjálfum sér að gefa ekki eftir það sem að stendur í baráttunni fyrir sjúklingana. Þú getur gefa eftir þar, þetta er eins og bara þegar þú ert að berjast byggðir landsins, þú gefur ekki eftir jaðarbyggðirnar, þú reynir að halda þeim gangandi. En þetta er svona barátta, og við tölum aðeins hvernig kannski ekki góð vist áfengissjúklinga hjá geðlæknum í gamla daga, og svo var þetta skilgreint sem bara glæpur, og menn voru dæmdir í vist með Gunnarsholt var svoleiðis, og þetta út allan heim, menn bara sendir eitthvað upp í sveit og dæmdir fyrir drykkjuskap. Síðan verður svona hægt og bítandi breyting, þú nefndir bláa bandið, sem er svona upptaktur að ykkur. En stóra breytingin hérna á Íslandi verður að þeirra fara einhverjir svona kallar á Fríport. Þegar þeir eru að koma tilbaka, þá er þú líklega svona frekar drykkveldur læknir í héraði eða eitthvað. Manstu eftir þessu þegar Já, þetta fór ekki fram hjá manni. Hvað fannst þér þessa kalla sem voru að fara á Fríport? Ég tók ekki fylgdist ekki svo mikið með því. Það var ef þú setur þig inn í heim drykkveldslæknis, þá var náttúrulega engin alkoholisti nema sem drekkur meira en hann. Svo ég sá nú ekki mikið af þessum alkoholistum. Svo það var nú bara þannig en svo kom ég þarna og bara einhvern veginn hughrifinn. Ég er bara að velta fyrir mér að svona fyrstur og heyrir af þessari bylgju sem að þú verður stór hluti af. Nú þarf ég slökka á símanum mínum, því að sonur minn, hann er að hringja í mig, hann var að ganga á Mont Blanc í gær, þá var hann á tindinum á Mont Blanc. Hann er satt komið niður. Hann er komið niður. Já, hann er komið niður heilla húi. Hann er ekki að hringja. Er það Björn eða? Já, Björn, já. Mér langaði bara að vita að því þetta er svona vakning sem er í samfélaginu, mér langaði bara að vita hvernig þegar fyrstu vísarnir af henni eru byrjað að koma, hvernig það virkaði á þig sem að seinna meir átt eftir að verða stór hluti af þessu. Þú hefur átt að heyra þetta þegar þeir komu og voru að tala hvað þetta hefur breytt miklu í sínu lífi, en þú heyrðir það ekki? Nei, ég heyrði það ekki. En það var hringt í mig, einn aðeins sem hafði farið þarna, hann hringdi í mig og sagði mér sögu sína, og ég hugsaði með mér óskaplega, er maðurinn skrítinn og eitthvað hefur nú hent hann illilega. Svo var ég skömmu síðan komin í meðferð. En það var ekki að ég hefði planað að ég hefði verið uppfræddur þetta, ég var bara
algjörlega stjórnlaus og oft furða mig á því þegar fólk að segja að það hafi verið að skipuleggja áður en það fór á og það var bara ekkert þannig, ég bara fór þarna og vissi ekkert. Í svona neyður innlögn. Algjörlega ráðvilltur en það undarlega var að ég var fyrir svona breytingum og kom auga á ákveðna lausn sem ég trúði á alveg ótrúlega fljótt og far bara og kvikaði aldrei frá því. Mjög einkennilegt. Ég hef stundum dregið upp, kalla þetta frelsisbaráttu alkohólista, sem eru börðust fyrir því að komast út úr geðbatteríinu eða frá löggunni og skilgreina sjálfan sig, hvað væri að þeim og móta sína eigin meðferð. Þetta væri eiginlega frelsisbaráttu sem ætti bara að sitja á par við baráttu kvenna eða samkynniðir eða svartir í Bandaríkjunum. Þetta er bara frelsisbaráttu. Já, og fyrirmynd hún fyrirmynd því sem kom á eftir að sjúklingurinn go public, hann fer og segir hann sé með þennan sjúkdóm og býr til andlit á sjúkdóminn sem áður var bara, þú veist, eins og það var þessi sem að lögreglan þurfti að taka. Það var sá ekki hinnir sem voru á leiðinni að verða þannig. Þeir voru ekki veikir. Þannig var það. Og þetta er lykilatriði í bata. Það þurfi ekki allir að gera þetta, ganga svona opinberlega. Nei, það þarf að setja nýtt andlit á sjúkdóminn og menn þurfa að sjá hann og skilja hann með öðrum hætti. Núna er það aftur komið þannig að þetta hendir ekki venjulegt fólk. Það er greinlegt. Þú sér það hvernig þetta er presenterað í dag. Það er mest verið að tala um þá sem eru og voru áður í stöðu þeir sem kallað var rónarnir. Nú er verið að tala um það fólk sem er stjórnlaust í neyslu og ber enga félagslega ábyrgð og er komin út úr því. Að umræðan í dag séum áfengis- og vímuefnasýki tengist dópgreni, eitthvað svolítið frekar heldur en að þetta sé... Andlitið á þannig að maðurinn sem er við hliðina er á golfvellunum og er að þamba bjór á miðvikudegi, fimmtudegi, föstudegi og laugardegi, hann er ekki áfengiskur. Ekki frekar en þú? Nei. Korter áður hústinni meðverð, það var það bara ekki til að tala um. En er það ekki alltaf þannig? Finnst þér að vera breyting núna að þið verið að tala um þetta sem svona myrkan jaðarsjúkdóm? Mér finnst sko að áfengissýki hefur breyst á þann átt að í hugum fólks held ég að hún hefur breyst í eðli sínu mjög mikið. Mynd áfengissjúklingsins er fyrst og fremst maður sem er á miðjum aldri eða eldri kynslóðin er að drekka og menn hafa ekki sömu sýn á hann þegar áður var. En svo er þetta líka breyst að því að þetta er bara önnur efni. Já, mynd sjúkdómsins í heild hefur breyst, gjörsamlega allt önnur. Já. Og efnin hafa áhrif á stöðu sjúklingsins. Já, og maður sem fer núna og skemmti sér í Reykjavík, hann er ekki bara að komast í tæri við áfengi. Nei. Eins og var áður. Ekki svona klassísk venjuleg fyllibitta sem er alltaf inn á Vog. Nei, það er löngu fyrir. Algjört fágæti. En hvað er klassíst? Það er ekki klassíst. Kannski varst þú ekki klassíkur, þú varst læknir og það hefur aðganga alls konar lyfjum og eitthvað fleira sem að svona venjuleg fyllibitta hafði ekki. Já, en það er líka í þessu er svo skrítið að hvað mönnum þykir gott að vímuefnunum, það virðist líka vera breytið. Ég var bara ekki fyrir það. Ég auðvitað prófaði þessi lyf, ég bara gat ekki. Ég fór náttúrulega aldrei í þessi eftirritunarskildslífi sem var örvandi, en ég fór í róandi lífin og ég bara, eins og sagtir í dag, fílaði þau ekki. En þú ferðir með ferð og ert síðan ráðinn bara og síðan við tekur mikið svona uppbyggingarstarf, held ég að verði að segja, að þessa það er byggt, Vogur náttúrulega byggður og svo þegar það kemur í ljós að kannski meðferðin sem menn fluttu inn frá Fríport virkar ekki fyrir alla, þá er búið til endurkomu meðferð sem heit ekki víkingameðferðin og svo er búið til kvennameðferð og unglingameðferð og það er búið til viðhaldsmeðferð fyrir þá sem eru áður ópíóðu lyfjum.
og þetta ekkert svo langur tími, þetta bara kannski tæp 20 ár sem gríðalegur uppbyggingatími. Eins og það sé bara Já, það sky's the limit stemming. Já, það má segja að fjölskyldu með fyrir börn halka og alls konar dót, ég geti týnt eldarust til. Já, við vorum alveg á stöðugt í sókn, sko. Og henni linnir ekki líklega fyrir en það svona alltaf sé ekki þegar hrunið kemur að þá náttúrulega þrengir að okkur svolítið peningalega, en það er líka félagslegar breytingar sem hafa orðið líka talsverðar sem flókið að útskýra. En þetta verður til þess að líklega verður ákveðin stönn þarna 2010 þó að við værum ekkit minna baráttuglaðir á margan hátt en tækifærin svona þrengdust og það var kannski líka samfélag áfengissjúklingra það var bara orðið annað, það var ekki fólk sem að hafði þekkt munin á því hvernig þetta var áður en við komum, þetta var fólk sem að bara hélt að vor hefði alltaf verið til og hugsaði öðruvísi og þá dregur úr þessu og bara eins og ég var að segja við þig út frá existentialism, maður er aldrei kjur þetta er eins og að labba á móti bara rúlustiga stoppar það endarinn niður í kjallara endarinn niður í kjallara og það er það sem að fer af stað ég líka þá sérðu það voru 7 ár í það ég taki og ég hef alltaf búin að ákveða það að hætta sýtur. Það eru 7 ára og ég lepp út sem læknir hana og á þessum tíma þá þá hætti ég að vera stjórnarformaður og það var nú ekki út af því að neinu öðru en að ég lenti bara í slysi og svona hagaði þannig til og ég hafði alltaf ákveðið það að vera ekki stjórnarformaður nema til sko ég ætlaði að vera það bara til ákveðin tíma sko svo að það lá beint við að fannst allt aðlilegt að ég myndi gera það og hætti að vera stjórnarformaður og hélt áfram að vera læknir og þá er ég komin í þetta ég er ekki stjórnarformaður er ekki með eins mikla ábyrgð og ég er læknir og ég er líka þar orðin þannig að sko, ég hef ekki ómarkað, ég er ekki á sama spaninu, skilur og ætla öðrum að fara að taka við, og það bara tókst ekki nógu vel. En svo sést best á því að það er búið að leggja niður unglingadeildina 2 árum eftir ég geng út. Eitthvað, skilur eitthvað sem að ekki næst á þessum tíma og það er þetta bara eðlilegt, lífið er breytilegt og þetta var bara mikið ævintýri og Þú tókst ekki þátt í því, hugsaðu þess á hverjum degi? Nei. Stór hluti af þínu lífi? Nei, ég gerði það. Hvað er það mörg ár? Ég verði að það var nú viðskilnaður var ekki skemmtilegur fyrir mig á neitt nátt og þetta var átti hugmynd svolítið, bara eins og þegar maður er að vinna úr hlutunum. En svo bara er ég algjörlega hættur að hugsa þetta núna, sko. Ég bara Þannig að þú komst þetta í morgun og svo vorum við að labba inn í stúdíu og ég heyrði það svona utan að mér að það var einhver að þakka þig fyrir einhverja lífsbjörg. Ég var ekki hvort það var hans viðkomandi eða eitthvað annað. Og ég hafði nú verið að segja það hérna frammi að maður hittir svona alka sem að, og þú varst nú að segja að menn myndu ekkert eftir þessu 10 dögum. En svo voru menn að koma, ég kom hann inn og var alveg bara, og svo sagði Þórarinn eitthvað og það bara, það trúa með því að eitthvað sem þú sagðir, það er bara opnað. Þú heirt þetta miljón sinnum. Já, og margt af því sem að segja ég hafi sagt, geti ég ekki hafa sagt, af því að það bara passar ekki við minn hugarheim og mína lífskoðun, sko.
Þannig þeir eru þakkað eitthvað meira heldur en. Já, ég verð persónugerður, skilur, sem ekki alltaf gott. Að persónugera einhverja almenna hreyfingu í einu manni, það gerist, sko. Það gerist og það hefur líka sína vankanta. En þú hefur tekið á móti ansi mörgum sem koma þarna á svona sínum bara verstastað í lífinu. Já. Heila. 24.000 manns í 84.000 skipti. 84 skipti sem þú hittir eitthvað. Hann myndi bara velja það sem verstastað í lífi. Já. Og hvernig mannskepnan í þessu stað? Hún mjög viðkvæm og hún mann alla ævi ef maður góð við fólk á þessum tíma. Já. Það það sem maður finnur og skynjar. Og þarna hefur fólk komið þegar það átti erfitt og mætt skilningi frá starfsfólkinu og allri umgjörðinni. Það það sem að það þakklátt fyrir. Svo reynir það að koma þessu í eitthvað orð og segir Þórarinn sagði eða Þórarinn gerði. En þú hefur þetta stofugangi og hvað eru margir sem hefur bara komið inn í morgun ef þetta stofugangi ekki? Það voru 7-8 á hverju degi. Já. Og þú segir eitthvað, kannski endar með að segja alltaf það sama kannski. Getur ekki orðið svona staðnaður og sagt. Nei. Þórarinn, hvað þú að gera hér? Það góð setning? Ef þetta taka á móti sjúklingi? Nei, það er ekki góð setning. Hvað góð setning? Hvað góð setning? Já, bara að spyrja hvernig viðkomandi hefur það og líður og hvað hann vilji gera. Það nú oftast langt best að byrja þar. Og menn oftast taka orðið þá þetta opið svona, maður reynir að segja eitthvað svona opið þannig að maður geti bara tjáð sig og þá kemur bara í ljós og síðan að menn það sem að menn þurfa að fá á þessum tíma að það horfa einhver á þá og þeir séu alveg vissir það að maður sé að hlusta á þá og það sem maður getur skemmt þá að spurja vitlausar spurninga. Eins og hvað getur vitlaust? Já, bara svona gera sig uppvísan að svona skilningsleysi eins og svona hvað ert þú að gera hér við mann sem var færður í handjárn upp á spítalar mjög vitlaus spurning og eða eitthvað sem að upplýsir vankunn á þetta því óskubónu varst að taka hass. Það var talandi það var reyndar ekki læknir sem að sagði eina setningu við mann sem að ég þekkti sem að hafði reynd mikið þetta að drekka og ekki gengið. Þetta bara gáðustu mönnum Íslands en þetta var bara einhver veikleiki og hann reyndi alls konar að hugsa sig í gegnum þetta sem kannski ekki góð leið. En svo hitt hann mann sem að sagði við hann þú áttur á því að þetta bara ekki við hæfi. Já. Og hann var samfærður því hann var orðið edrú þessari setningu. Hann allt í einu rannaði fyrir mig, þetta ekki við hæfi. Að vera að fórna lífi sinni í svona vitleysu. Já, ég sagði oft við útskrift við fólk að til að hnykkja á því að þetta væri því ekki samboðið samviskulega og var eitthvað að segja í það átt stundu við fólk að þetta þeir ekki samboðið en oftast reyndi maður bara að segja að maður hefði nú trú á honum það væri mjög mikið þó maður hefði enga trú á honum það bara virkar best og ef þú tækir það og myndir reikna það út svo sem kemur upp á Vog það næri ekki helmingnum sem að næri bata eða hvað? Já, við mónitóruðum þetta eða fylgdust með þessu og við vissum það var við það að vera í 10 daga það nær engin árangur sem að hleypur út á fyrstu 6 dögunum en ef að menn voru og luku meðferð 10 daga meðferð þá var ákveðið prósent líklega 10% sem að gat verið edrú í 2 ár eða lengur
eða lauk vogsmeðferðinni. En það prósent byggði á mönnum sem voru mjög félagslega velstættir, oft oft líkamlega vel á sig komnir og voru með þessa eiginleika, vera þrauttsegir og harðir af sér. Konurnar áttu erfiðara með 10 dagana. Það var að félagslegum ástæðum vegna þess að það kom í ljós að þær stóðu sér betur ef þær fengu meiri umsóknartíma og fóru í eftirmissar. Þá stóðu það sér betur. Og þá jókst hlutfallið upp í það að ef að menn luku svona meðferð að þá við fyrstu komu, ef menn kom í fyrsta skipti, að þá náðum við yfir 50% í 2,5 til 3,5 ár. Það var bara þannig. En síðan náttúrulega yngdist aldurshópurinn og þá aðeins hliðruðust þessar tölur, en svona var það. Og svo náttúrulega var hitt að ef þeir fóru í eftirfylgni, sem var annarkvort í AA eða í göngudeildinni, að þá jókst ennþá hlutfallið á því að menn gætu. Og þannig er þetta meta með tímanum, batahorfur manna sem að koma með þeir, en það mjög varasamt að vera að meta það á fyrstu 3 mánuðum, hvað úrverður. En svona í samfélaginu, nú er þetta batteri búið að vera í gangi lengi og ég meina að samtökin eru rótgrónar í íslensku samfélagi heldur en eiginlega hvað sem er. Já. En það er alltaf sama fyllir í það núti. Já, þetta er botnlaus tunna. Þetta hefur versnað í vestrænum heimi síðastliðin 200 ár. Og það ætti ekki að koma okkur óvart og það verður ekki breyting á því. Og þú sér bara hvað ræður. Þegar að menn halda að hinn frjálsi markaður geti verið góður í lýðheilsu ákvörðunum, þá eru menn á rangri leið. Og nú er búið að afregluvæða allt og það er bara hinn frjálsi markaður sem sér forvarnirnar og það gengur ekki upp. Síðan hefur tæknin verið ótrúlega öflug og ný efni og nýir reynslumátar sem eru mun hættulegri en nokkurn tímann áður. Svo að það er ekki að sjá að þetta muni neitt lagast. Og til dæmis þegar við erum að berja okkur á brjóst og segjum að við höfum náð árangri með úlingana og útrýmt úlingadrykki og íslenska leiðin. Það var bara tóm blekkingu, þetta voru þjóðfélagslega breytingar. Það var rosalega mikið af fólki sem kom til Reykjavíkur með börnin sín og þau þurftu að fara í nýja skóla, rifin upp á viðkvæmum tíma og þurftu að fara í skóla sem voru alls ekki tilbúnir að taka við öllum þessu fjölda og þau hópuðu saman í ákveðin hverfi og þar fór saman framboð á vímuefnum og tilefni og svona afbrotastarfsemi og ólæti og þetta flokkaðist í hópa og hljópum hverfin og svona og það var ekki neitt stjórn á þessu og af hverju var það? Því að við vorum vanir að því að börnin okkar að þorpið myndið alveg upp en sá sem var sjoppueigandi hann ól ekki upp þessa krakka og ekki þennan hóp hafði enga völd á því svo þetta fór allt úr böndunum og ástandið var mjög slæmt tíma. Svo náttúrulega þróaðist þjóðfélagi áttaði sig á þessu, skólarnir þróuðust, allir uppeldis aðlöguðu sig þessu og fóru að taka á þessu og öll þjóðin var meðvituð þetta. En það sem skipti líka mjög miklu máli var það að þeir vestu voru teknir út og settir í meðferð. Því þetta er smitsjúkdómar og nú er það ekki gert. Og við hverju búast menn. Fólk eru að benda á það að aðgerðir og svona ráð, bjargir sem við höfum til þess að mæta þeim krökkum sem að standa verst eða þær eru miklu lakari núna heldur en var bara fyrir 30 árum. Já. Það er þannig. Já. Við erum bara lélegir í dag að eiga við þetta. Og þetta tímabil sem þú ert að lýsa þarna þegar það verður órói, er það þá samanburðartíminn sem er við þessa mælingar sem að eiga að sýna einhvern árangur af forvörnum í svoköldu íslensku leið, að viðmiðunarárin? Og meiri segja var blekking vegna þess að það var spurningalisti fyrst, spurningalisti var settur fram í janúar, þá hafði allir gengið í gegnum áramótin, þá hafði allir drukkið nýlega, en svo það var fært, þú veist, ég meina þegar að Svo líka 16-18 þegar þú ert stjórnmálamaður og býr til pólitískt apparat
sem á að mæla árangurinn af því sem þú ert að gera, þá skaltu svona aðeins stoppa við. Það er ekki víst að allar niðurstöðurnar séu réttar. En það er alveg klárt mál að það sem skeiði raunverulega þjóðfélagslega var það að foreldrarnir fóru að huga miklu betur að börnunum sínum og óluðu miklu betur upp heldur en að ég og mín kynslóð hafi gert. Þau fylgdust miklu meira með því og ætluðust ekki til að aðrir gerðu það. Svo það var hinn mikla breyting. Fólk bara, foreldrarnir urðu betri uppaldur í erfiðari aðstæðum. Betri en þú og þín kynslóðar og kannski mín líka. Já, ég veist að sko að við vorum náttúrulega í betri aðstöðu heldur en krakkarnir í dag, en kannski gengum við meira svona sjálfala og við vorum að tala um það, er það slæmt eða vont að vera svo frjáls og vera svona lyklabarn. Já, er það vont? Ég veit það ekki. Ég var lyklabarn í Breiðholti. Sjáðu bara hvað hefur orðið úr þér. En svo ólustu upp og eruðum lykilstarfsmenn. Ég var það með lykilinn. Ég veit það ekki. Já. Herðu, en varðandi uppeldið, þú sagðir að það sem er sárast fyrir alkoholistan er að hafa brugðist sínu nánustu. Já. Þegar þú hugsar það og þú ert núna að tala að kynslóðina sem koma eftir hafi verið betri uppalendur heldur en þú og þín kynslóð. Hvernig ertu með svona samviskubit? Er þetta svona, gætur vaknað allt í einu bara að vera að keyra ykkur staðar og allt í einu kolst yfir þig eitthvað svona minning sem er bara hrá og óþægileg, eða hefur þið tekist að setja þetta inn í einhverja hillur, inn í læsta herberginu, niður í kjallara hugans? Já, það sem að bati áfengissjúklingsins er kannski það má orða það þannig að það sé að breytast úr sakbitnum drykkjumanni í bindindismann sem er ekki sakbitin. En svo ferð þú að tala um eitthvað með aldrinum og þá oft verða breytingar í hausnum á manni, þannig að fer að dúkka upp svona æsku minningar og eitthvað svona, það getur sótt á. Það er ekkert mikið sem að gerir hjá mér í dag. Og svo að, ég veit ekki hvað verður, en maður geti búist við því að þá vona ég bara að ég geti díla við það, en ég er löngu hættur að vera sakbitinn drykkjumaður, sko. Ég hef bara, þetta getur verið eins og sorgarferli, þú veist, að maður hlustar á fólk sem er að lýsa því að þú losnar aldrei við það, en þú getur vanist í að lifa með því, en þú voru líka að tala um fólki sem kemur inn á Vog og þar getur við bara ítt pínlítið í fólk og það bara fer að bara hvolfist yfir það, sko, óhugnaðurinn yfir að hafa gert eitthvað eða ekki gert eitthvað. Það er það sem að allir alkohólistar eru að búa við í meðferðinni í raun og veru. Þess vegna er svo mikilvægt að þær byrji og séu búin að rifja það upp að einhverjum vægi og með einhverjum hætti og séu búin að opna á umræðuna að hún muni koma upp þegar ég komi heim og geta brugðist við henni. Annað er mjög erfitt, sko. Þú talar áðan heimurinn verið flókin. Já, heldur betur. Til svona ein lausn, sko, og okkur hætti stundu til þess, eins og þegar þekkingin á genanum kom og annað slíkt. Ef við þekkjum mörg svona fólk sem að fer í meðferð og kemur svo út háheilagt og ætlar að lækna alla í kringu sig. Hvaða fyrirbrigði það? Þú kannast við þetta, ekki? Jú. Og færðu kannski ættingja sem að koma á kvarta undan? Já, það er nú... Getur ekki aðeins aflagað til? Þetta er bara hluti af þessu. Maður hefur ekki alveg skýringar, það er auðvitað hægt að leita einhverja skýringa á því af hverju menn, það er mjög algengt, sko, menn er mjög uppteknir að þessu og uppnumdir að þessu og tala mikið þetta, sko, og er mikið í mun að útskýra og stundum er þetta svona bara hluti af réttlætingunni sem er okkur, sko, bara nauðsynleg réttlæta af hverju við gerðum þetta og leita skýringa og þetta atferli sem við erum í og þurfum að fara í gegnum og svona. Það getur verið nánustu ættingum okkar mjög þungbært, sko.
og leiðilegt þegar menn er ekkert að tala annað en þetta og kemur svona ákveðin stjórn sem er inn í þetta allt saman og vilja lækna allt og alla. Það var ein setning sem að pabbi sagði eftir að hann kom frá þér. Já. Hann hafði verið mikill drykkjumaður. Já. Og svo var ég eitthvað að tala við hann og þá sagði hann hérna, já ég lærði það að ég á að setja sjálfan mig í fyrsta sæti. Já, já. Og ég get sagt þér það að fyrir aðstandenda er þetta ekki góð setning að vera. Því að aðstandandi lifi náttúrulega upplifið það að maðurinn hafi sett sjálfan sig í fyrsta sæti alla tíð, sko. Já, og svo líka það sem var mjög algengt, sko, var það að menn væru að tala bara sjálfan sig og ég meina þeir voru búin að vera í meðferð og heima var tekið á öllum vandamálum sem var skilin eftir og svo kom menn heim og fóru öllu að fara að segja fólki hvernig það ætti að vera og bara þess vegna þurfti og er svo nauðsynlegt að hafa fjölskyldumeðferð til þess að sinna þessu og það var nú líklega eitt af því fallegra sem að við komum á, það var þessi fjölskyldumeðferð og þær hugmyndir sem voru vanda aðstandenda og fjölskyldunar í heild sem að við fluttum til landsins og vorum að reyna að baksa við að koma til skila. Ég fór á svoleiðis námskeiði löngu áður en ég fór í meðferð. Herðu, þú ert hérna komin á efri ára, ættir ekki að vera heima að skrifa endurminningar þínar? Jú, eflaust. Já, þú ert ekki að því? Ja. Nei, ég er ekki að því en ég, svona, mér er hugleikinn þessi tími og þessi saga og ég safnaði til dæmis tölum upplýsingum áfengissýki og hélt utan að það í gagnagrunni til 2019 vann við það 2 ár eftir ég hætti læknastörfum og þar tel ég að sé sko einu gagnlegu upplýsingarnar vandan sem til eru og mætti mikið af því og hugsaði það til dæmis að sko við höfum algjöra yfirsýn og bara kennitölur á mönnum sem voru ópíumfíklar og voru að þiggja hérna lyfjameðferð við ópíumfíkn bara fram til sko 2018. Af hverju var það? Af því við borguðum lyfin. Og meðan við borguðum þá fórum en ekkert annað en leið og sjúkrasamlagi fóru að borga lyfin þá fóru allir að vesselast í þessu og nú kom skýrsla frá Ríkisendurskoðun sem sagði að enginn vissi neitt þessar tölur sem er að vísulegt ekki rétt vegna þess að þetta er allt í gagnagrunnum allar ávísanirnar, allur fjöldin sem hefur fengið þetta en það er alveg rétt að menn hafa trassað að sjúkdómsgreina þetta á heilbrigðisstofnun og tilkynna þetta. Þetta er það mjög alvarleg aukaverkun eða slæmverkun lyfja og atvika skráning á að vera ef þú ert að gefa verkjalyf og maðurinn verður fíkill þá bara tilkynna það til landlæknis og hafa það skrá. Verður ekki í einhverju myrkri og er að tala þetta í einhverjum véfjættastíð, mér finnst þetta að vera vestna og ekkert þar á bakviða. Það er ekki hægt. Maður ekki verið að kvarta yfir því að sjúkratryggingar hefur umverulega ekki burði til þess að fylgja eftir lögbundnu hlutverki sínu? Það er bara... bara sjúkratryggingar er náttúrulega mjög veik stofnun. Ég bara leið og sjúkratryggingar fæddust, þá var ég komin þar innan dyra. Ég var þar með annan fótinn, það vísi ekki oft, en í það intím umræðu við þetta fólk að ég skiljaði alveg hvar vandamálin voru. Og það verið bara í annan þátt að tala það er bara... Meinarðu hvort að hugmyndin að hafa sjúkratryggingar sem kaupanda þjónustunnar sé góð í svona litlu samfélagi? Ég velti því fyrir mér í samskiptum mínum. Ég er bara að tala þekkinguna sem þarf. Ef þú byrð til svona, þá þarfst að vera með læknisfræðilega þekkingu. Já, en það er absúrt að byggja það upp inn í sjúkratryggingum og hvað ætlar að sækja þá þekkingu, fara með frá SA og fara með frá Landspítalanum og setja það upp í sjúkratryggingar. Akkur er þetta ekki þá bara í stofnunum? Þetta er svo rosalega pólitískt og flóki. Við verðum að taka annað þátt. Þú ert að fara í golf eða? Já, ég fer... Nei, nú er ég að fara að sinna fjölskyldunni. Varst í handbolta? Já. Svona keppnismaður? Já.
Ég man eftir þeir Ég spilaði í fyrstu deild yfir áratug. Ég man eftir því kúluvarpi í svona... Já. Nóa því. Já, 12-60 í kúlunni, já. Og þú ert keppnismaður og ertu við hæfi á golfvellinum eða gleymir Nei, ég er mjög lélegur þar. En ekki... Og ef unun að því að vera sko ekki bestur. Ekki bestur. Þetta er ekki íþrótt sko, þetta er bara félagsleg athöfn. Og göngutúr. Og göngutúr og uppfyllir ákveðna þarfir mín og ég er mjög gaman að þessu. Herru. Þóra, takk fyrir að koma hingað í helgispjall á þessum degi. Við erum með marathon núna, við erum byrjað útsetti klukkan 7. Við ætlum að vera fram yfir hádegið og allan daginn og fram á kvöld og alla nóttina og líka á morgun í fyrramálið og fram til degi og í hádeginu. Við sjáum til hvort að hvernig það gengur hjá okkur. Við ætlum að setja Íslandsmet. Við höldum reyndar að Íslandsmet sé ekkert merkilegt, það sé bara 7-8 tímar. Ég hef aldrei verið í svona löngu viðtali þannig að þú hefur sett eitthvað met núna sko. Já, það hafa komið menn hérna í svona viðtal. Nei, með mig sko. Já, ég hef aldrei verið svona löngu viðtali. Þetta væri sem læknaviðtal, þá myndi þetta kosta, ég geti sett reikning á sjúkratryggingar. Já. Ansi háan. Já. Við ætlum að reyna að slá met og við erum að safna áskrifendum af samstöðinni af því við trúum því og vitum að það er hérna fólk úti í samfélaginu sem vill að samstöðin sé til. Já. Og við erum að minna á að það verður ekki gert með öðrum hætti heldur svona samtakamætti hlustenda og áhorfenda að fólk sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Það er mjög einfalt að gera það. Það farið inn á samstöðin.is. Það er hnappur sem ástendur áskrift. Ég hvet ykkur til þess að gera þáskrifundur og hjálpa okkur í því að byggja samstöðinu upp og... Segðu það á samstöðinni.